aloaia o le Palemene o le tausaga 1960. Ua na o le Faamasinoga ua i ai lea malosiaga e pei ona faailoa e le Fofoga o le Fono. E pei ona silafia o le toe amatalia o tauaofiaga a le Fono Aoao Faitulafono i le masina amata o lenei tausaga fou, na faailoa ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai ma lana saunoaga o se mataupu e patino i le Vaega Faaupufai sa auai o ni sui lagolago ia faipule e toaono e aofia ai le Palemia ma Minisita e toalima o le Kapeneta. Ua faailoa foi e Papali'i e leai se malosiaga o ia Tulafono uma e mafai ai e ia ona ave le mataupu i le Faamasinoga. O le tasi o mataupu ua faasao ai e le Fofoga Fetalai lipoti sa faasalalau ai o le fono a le Komisi a le Palemene lea na usuia a o le i tauaofia le Fonousu a Samoa i le aso 21 o le masina na tea nei o Ianuari, o le fono masani lea a le Komisi e faatulaga ai galuega a le Palemene mo le tausaga. Ae le i talanoaina ai le mataupu i le va lea o le fogavaa i le lotoifale o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le aso Lua o le vaiaso fou e toe tauaofia ai le Fono Aoao Faitulafono mo ana galuega masani. O tala ia o lenei aso, soifua. Red Radio Samoa. 105.3 Amo. Faafofoga le mamalu o le atunuu, le auiga atu mulimuli o tatou tala e pei ona faafofoga i le aso, tatou mai au tagavaia TPA au tagavaia. Se vaiga tala le tau mo le silafia le mamalu o le tatou atunuu o lo o tumau le mela faamauina i Aukilani 27 le maualuga o lo o i ai. Ia ma lona malu le afiafi 18. Auaoa nisi vaega o Aukilani i le aso 14 le la na pau nai timuga i le mamafa i le aso. O le vaaiga mo a taeao i le ogatotonu o le vaiaso, manaia le sulu o le la i le aso a taeao. Ia, fai mai foi e auaoa foi nisi vaega o Aukilani, 26 le numera faamauina i le aso Lulu ma lona malu i le afiafi e 18. Pau timuga i le aso Tofi, auaoa foi 27 le numera faamauina i le aso Tofi ma lona malu i le afiafi e 18. Uiga foi na o le tau e alele mai i le aso Faraile, pau timuga e auaoa foi 25 le numera faamauina i le aso Faraile, ia ma lona malu i le afiafi e 16. Vaaiga o le gataifale mo i latou tapena i ai, manaia le tau le aso faapena foi a taeao. Faaletonu le tau le aso Tofi, aso Faraile e oo lava i le aso Toonai. Lelei lava le tapena mea ua e silafia, afai o lo o faaola manaia foi, ave telefoni, ioe, tau ona ave le telefoni feaveai. O a le pe tupu mai lena e tapena i ai. Fautuaga le World of Safety New Zealand, Maritime New Zealand, Matagaluega a le ACC. Taisue Aukilani, vae sua le tai i le apo le sulu i le aoauli o le aso. Vaavaai agai o neaga, o le toe sue o neaga i le vaveao le la, 18 minute le 3 i le vaveao le la, sua le tai o neaga, toe sua lea o le tai i le 5 minute le 3 i le afiafi o le aso. Tai sua i Manukau Heads, le vave atu na sua le tai i le 11 minute tea i le 2 le vaveao le la, toe sua lea o le tai i le 2, 16 minute tea i le 2 i le afiafi o le aso. Ma le tai sua i Murruruai, 5 minute tea i le 2 le vaveao le la, na sua le tai i Murruruai. Ia, ona toe sua lea o le tai i le 20 minute tea i le 2 le afiafi o le aso. Faatalofa si o tatou atunuu pele i Samoa. Ia, a lava tulaga foi ia, ia, tatou tulivae lava ma tatalo i le Alii, o le Alii e i ai le taimi o le Alii. Tatou faamoemoe ma faamanu pea i le Atua, tonu ma faamaoni ai mea uma. Faatalofa atu i matou o lo o aitau malele atu ma nofiai i atunuu e mamao. Ia, alofa atu mo outou tatou valavala. Ia, tatou feiloai pe i talosaga i luma o lau ai lo tatou Alii. O lo o faapena ona pau timuga o lo o auau foi fai mai pāpā faitili e mo le uila. Ioe, o le matua vevela ala i Samoa, 30 le maualuga o lo o i ai ma lona malu le afiafi 25. O se vaaiga i up north atoa lava o lo o pau timuga e le o mamafa o lo o auaoa sau ai kai hoi, kai taia, kai uaka, oo mai i le i Albany, Riverdale, ia ua manaia ua leai se timu e oo mai le laupapa sulu la o lo o auaoa lava o lo o faamalumalu mai ia le afiafi. O se vaaiga foi lena i nuu tutuaoi seia paia lava pito i lalo o South Island. Ioe, Crusader, Ioe, aua le toe tuua i ai se avanoa i se isi. Tamomoe ma le fiafia, taaalo le polo. O lau fautuaga ia outou, Kusaila, taaalo le polo. Aua le taaalo le tino e faiaina ai tatou. Ia, a o lo o manaia le malu o Kalaisitete ma ona nuu tu tuaoi, se tavaiga na e tala le tau. Ia, mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Taimi tulai mai lea ua 12 ma le afa minute ua tea ai le 7, tautua le Radio Samoa 15 93 Amo, tautua mo e 7 aso le vaiaso 24 itulau. Si mai lava aponga le tatou alagaupu, ia, tapenaina le tamā matua o le koulukaia lea o le atunuu. Fetalaiga ia Siava Tuipea, ia, o lo o eva mai ma le po. O le taimi o le lakou polokalame o le vaofilifili. Aua ne i galo, polokalame o le vaofilifili, pe a ta le itula e 8. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. O le ala ua tutonu i suafa. E i ai le talitonuga o nisi o tamalii taua o afioaga e ave i ai le upu suafa. O upu e fai i se faalavelave ua tupu i se suafa. O le aso ma le fue fai mai o gafa tau tupu ma gafa tau malo ona o le ala ua tutonu ia te oe le suafa. Le ala foi lea o le tilitili alualu mai, pe ili pe laufalavao, ae o le mativa fesaga'i e tua i le fealofani. Tofa malie e ui lava ina paupau, ae tau ia ina oo i le pea. O le ala ua tutonu i suafa. Manuia lau faasausauga Samoa. Se pomani o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa mai Wiri. Tasi o viiga lo tatou Atua o maia faamalosi. Tatou patipatia ai pea le matagofie o le alofa o le Atua i lenei aso. Aunoa ma ia faivavale o tatou faamoemoega. Talitonu aua litia mea uma i le faatasi mai o lo tatou Atua i maota ma laoa le atoa o le tapuaiga Samoa aemaise nai tuaasinasina. Le alofa o le Alii, le tatou valavala ai o tatou atunuu Samoa na lua, aemaise foi nisi o le mamalu o le atunuu i atunuu e mamao ma lenei atunuu. Talitonu lava e le tuulafoia lo outou soifua ma lo tatou ola i le faamaoni o le alofa o le Alii. Leoleo a le Alii i lou ulufafo ma lou ulufane, lavasiga o lenei aso, o lava nai alo ma fanau talitonu, manuia i latou i le tausi aao alofa o aao laveai o le Alii e tuuina atu e tausi ai nai alo ma fanau. Taimi e tuua ai latou o matua e o uma e faigaluega, a o le lua faatuatua lena ua lafoai i le Alii, puipui nai oulua alo, foi mai manuia. Le gata i lea o lo o tuuina atu tuaasinasina le latou tatalo i aso uma, aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua. E le fesiligia lea tulaga. Faamalo faafetai le agaga faamaualalo e avatu ai lava le faamalo ma le faafetai le aufaigaluega paia a le Atua le atoa o lo tatou atunuu. Faafetai le fai tatalo. Ua iu lenei aso ina ua po i feau ma galuega ua goto atu le la i lona nofoaga tumau ma le faamoemoe galuega mamana a le Alii e toe oso ae le la i le aso a taeao mafuta ai pea i tatou i lona matagofie. Tumau i le Atua o lona lava viiga nei ma aso uma e le aunoa. Taimi tulai mai 22 minute ua tea ai le itula e 7 le tautua a le Radio Samoa 15 93 Amo, Suafa Manumalo Iesu Keriso, le agaga faaaloalo le migao e tatau ai. Te ofo alofa ma faatalofa atu ai i si o atunuu e pele le loto, pea lava mafuta mai o atunuu e mamao ma lenei atunuu Samoa na lua, le atu Pasifika. Faatalofa atu Taito e ala i le tautua faaauau le Radio Samoa 15 93 Amo. Talofa, talofa lava, nai ou tuaasinasina talofa e, manatua pea le tatalo, au silafia e le Alii lana faamalologa e pai atu, lo outou soifua tului i le tino sili le agaga aua tofi, tofi ai le Alii, sa outou tauasaina mai lava le gasu o le taeao, e oo mai lava lenei afiafi. Faamalo le tau, faamalo le faatoatoa, faamalo le pale ma le onosai, la outou tatalo, le aufaigaluega totofi faatalofa atu, o lo o faanonomanu aua Samoa mo a taeao, talofa, talofa lava, le faagaloina foi Faatautolia i gasegase o le tino le mamalu o le atunuu i so o se maota gasegase i maota ma laoa. O le gata i lenei atunuu o atunuu e mamao, alofa atu mo outou. Le Alii o ia lava o le fomai o fomai ma lana faamalologa, o lou faatuatua e te malolo ai. Alofa tele atu, faatalofa atu, faatalofa le auuso, faapea foi o tinā, o tuafafine, o tuli o latou faasalaga. Talitonu, e le o se nofoaga e fia oo i ai se tasi. A ua tatou talitonu e le tuulafoaia lava lo outou soifua. Talitonu o lo e lagona le filemu o le Alii, tuumusu lona lava Agaga Paia, foi mai, foi mai. Talitonu e uma le tuliga o lou faasalaga, ua e maua, ua e maua se fiafia i lou finagalo ma outou loto, foi i le Alii. Na e le matagofie o le lalolagi e maumau le soifua. Alofa tele atu ma outou tuli faasalaga, vave mai se laufie, se laulelei tatou feiloai i le matagofie o le Alii. Faatalofa atu e oo lava nai alo ma fanau, malo lenei aso, manuia outou aoaoga. Manatua o lo o faapena ona agai atu outou matua i le ao ma le po, ao ma le po, e lagona le atoatoa le malosi, ae laalaa le falefaigaluega ona o oe le tama, ona o oe le teine, o alo ma fanau, ina ia tau lau o le faamoemoe o lo o tulimatai, faapena ona moomoo faalupe ona aumate ai lagona o matua, ia tau le faamoemoe o latou finagalo, o outou lumanai lena, ae lafoai i le Atua. O faatasi le tatalo a matua ma le usitai o outou, tama ma teine, o lo outou usitai lena. Amata mai totonu o lou fale, le gagana numera tasi lena. Taumafai lava taito e faailoa ma faamanatu atu e te maua lou fiafia i se taimi o i luma. Ua ogatasi ai le faa-Peretania, maua ma lau faa-Samoa, ua atoa tino o le tama. Patipati, patipati mo le alii, fiafia ou matua, fiafia matua ou matua, fiafia lau faifeau, lau aoga sa, o lou nuu, o lau ekalesia, o lou malo e te tulai mai, tulai mai le faa-Peretania toe faa-Samoa e oe. O moomooga na o matou loto outou le fanau, a ia faamanuia le Atua i outou lumanai. 26 minute ua tea ai le itula e 7, tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Momoli le faamalo ma le faafetai, faafetai ua faaulutia mai le faigamalaga si ou uso Afioga ia Leiataua Savea L. Harrington, malo le malaga manuia, faafetai ua tatou feiloai i le matagofie o le Alii, lea foi ua faaauau lau tautua. Ia, foi atu ia ma le manuia aiga, toe foi mai foi le Afioga ia Savea L. Harrington i lana tautua i le aso a taeao. Tai so loto le auauna tatou mafuta, ia se i paia foi se taimi o le afiafi. Aua ne i galo, nai minute tala le tatou laina o aso soifua le mamalu o le atunuu, 377 1593 le numera. Tatou email on air at radiosamoa.co.nz, Facebook page ma le YouTube channel fāavanoa. Faifai malie mai lou sa pe a afa le 7, ia agai atu foi lea i nai minute e le i taina le 8, se i ou vaavaai po o i ai ni faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i ekalesia ma nuu, ta le 8, ia manuia lau faasoa Samoa. Pea lava ona ou fai atu, e le ao i ai lau puaa tama faiga. Talalasi Samoa, afio maia, tala mai ao, poliligia maia, fai lau faasoa ona e toe afio lea i lou malo, ae afio i lou malo, manatua mai taitu. Ah, ia, manuia le afiafi, manuia le faasoa le malo o le atunuu i le itula e 8, a se musika lea se tasi, guvalaau i le 5 star, po o i ai se tatou pese. Ioe, e lalelei lava Samoa, aea, e lalelei lava Samoa. Ia ona tale lea o tatou leiga o aso soifua. Manuia lau faasauga Samoa i lenei afiafi. Ou te fakatalofa atu i le paia ma le mamalu o faigata Samoa ia nuunuu atu. Nafaga tonu le malama e ala atu i fiafiaga o Samoa o le mea uliuli si ou mata. E ua lalelei, lalelei pea oe Samoa O mitamitaga o lou agaga Aloalo malie o Samoa i taimi o puapuaga Le tautai poto alo i ou faiva. Tupu e matamali faapea faleupolu Taitai o le atunuu ma le amiotonu Toe paia o si ou mata pe a leai se fautautala Le meleniuma fou lenei ua amata. E ua lalelei, lalelei pea oe Samoa O mitamitaga o lou agaga Aloalo malie lou vaa Samoa i taimi o puapuaga Le tautai poto alo i ou faiva. E ua lalelei, lalelei pea oe Samoa O mitamitaga o lou agaga Aloalo malie lou vaa Samoa i taimi o puapuaga Le tautai poto alo i ou faiva. silasila le talalelei ia faasaolotoina toe fuata'i ma Salamo ua lata mai o le Malo ua saunia Iesu mona soo. E ua lalelei, lalelei pea oe Samoa o mitamitaga o lou agaga. Aloalo malie lau maa Samoa i taimi o puapuaga le tautai poto alo i ou faiva. Taimi tulai mai 28 minute ona tala le itula e 8 faatalofa atu ia Amelia Faamoana, malo lava le mai ma le laumua Wellington, manaia le afiafi sa i luga o le mauga o Niumata. Amelia, ia alofa atu, Suega Poloie, Afamasaga, talofa lau afioga Taiso, alofaaga e avatu i si ou atalii o Misilei i Aukilani. Alofagia e le Atua ia te oe alofaaga e avatu ia Loli Suega Poloie, i Vaipu'a Salega i Savaii ka alofa e. Alofa atu mo outou Vaipu'a Salega i Savaii. Ia, malo, mo tele Salafai. Faatalofa atu ia Efa Lutelu, malo lava le mafuta mai. Pena foi ia Iris ma le aiga Sina Leo. Ia ma le aiga, pena foi ia Enelico M. Aloaina, malo lava faafetai mafuta mai. Manaia le afiafi, malu le afiafi. Faafetai Amosa mai Melepone ma le aiga, alofa atu. Miu Fa Amosa, faafetai o na e manuia mai. Malo lava le eva mai, pena foi ia tama matua, tulou le suafa le Aupepe Pili Ioane ma le faletua ia Salamasina ma le nofo alo i Otara, faafetai tele lava, alofa atu le Aupepe ia ma le faletua ma le nofo alo. Se si oa mai, Lucia Sausoo, ia o lo o manuia lava si o tatou tina ia Tuamafa i nei Aukilani, matagofie mea uma le alofa o le Alii. Faafetai Lucia Sausoo asiasi mai, Nika Tupai, ia malo lava le tautua, lau suiga le Alii Faasalalau, malo lava faafetai le mafuta mai Nika Tupai ma le aiga, fai mai ia Malauai o lo o matamata atu i Manukau City Aukilani. Talofa e mamao a. E alofa atu Nika Tupai ma le aiga faafetai. Pēlā foi ia oi foi faasala ia i vave Papalii a Seumanu, malo lava faafetai mafuta mai na e manuia mai outou ia le au moana le iato a Maulalo aloaina, ia faafetai alofa atu ma outou i Brisbane, Australia, ia pena foi ia Salah Hunt, ia ma le aiga faafetai o lo o mafuta mai. Ia na ua manoa le tatou laina mo aso soifua le malu o le tatou atunuu, mai foi le tatou email on the air at radiosamoa.co.nz, ia ma le Facebook page ma luga o le YouTube channel maua lelei 377 1593 numera. Ia, valaau mai, ia ou kali aku, manatua, tapena foi le polokalame se tatou pese, a. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Weekend celebration. Na mea o tātou laina mo le isi 40 sekone o le tātou imeli. Faamanuia atu le atoaga o le 28 tausaga o le atalii iā Edward John Faalili. Ia i ai faamanuiaga a le Alii i lou olaga, ma ia malutia oe i ona aao alofa, auā ni maʻi ma ni faafitauli e aafia ai lo outou aumau ai i ina i nā atunuu ma le feagai ai ma galuega. A faafetaia foi le Alii i lona agalelei ia ma lona alofa mo oe ina ua toe foaina nei aso ia ma tausaga faaopoopo o lou ola. Toaga i le lotu ia ma tatalo e le aunoa e maua ai lou fesoasoani ma lou malosi i lea aso ma lea aso. God bless and have a wonderful day today. Faamanuiaga ma alofaaga e le mavae o Nana Akenese Taupau, ia faapea foi ou aunties o uncles, ia and all your cousins mo oe le pele. Manuia galuega ma le tiute o lenei aso. Faafetai, faafetai agalelei. Ia, o lena. Koe 20 sekone lea koe. Ioe, se koe vaavaai atu le isi pito. Mo le avanoa saunoa mai talofa. Ia, soifua manuia i lau susuga le aoao Kaiko. Faafetai, ia o maua le ta avanoa. Ia o nei e atoa i ai le 21 tausaga o le afafine ia Kolini Lipine Faaofonuu mai le afioaga o Sili. Ia, ae faatoa fai le Aso Toonai, ia, momoli atu alofaaga Kolini, lou aso fanau, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Lea ua tele nei tausaga e faaopoopo i lou soifua. Ia, o le upu lava foi i au uncle e i ai, ia e usikai i lou tama ma lou tina. Ia, ae faafetai i le alofa o le Atua, o lea ua e aulia le 21 ou tausaga, ia ae tatou feiloai i le Aso Toonai. Feula ai le keke, ia, fai nisi fuafuaga. Ia, faafetai lava Kaiko mo le avanoa. Malo faafetai. O feagaaga e agai i ai le afiafi? Ia, toa manava mai, ae ou maua atu le le ou te i luga o le auala. Oi, talofa e. E le i o le fale leaga mamao le mea na ou i ai ananei, ia. Sa kou i lalo. Ia, ae alofa atu foi ia Kiekia. Kiekia, ua uma ona fai atu lau tala. Ia, ia. O le Crusade lava ia. Ei. Na faapea, ia, Kiekia ma Seumanu. Ia. Ka'u i ai. Ka'u i ai. Pigi foi ia, ia, na matou tau foi i Kalatuanasi. Talofa e. O lea ua o atu solofanua vaeane le faafofoga a le atunuu. Soso ese, soso ese. Ua ese foi lenei tausaga. O le au kiekie solofanua, e mo'i mai lava le amataga, ae faaiu foa, ia e koe sau. Sekia. A ko fai a kiekia ma Seumanu. I. E le faatoa tupu lea o le mea lea. E oo i le tausaga na tea nei, ma fai atu ma Kaiko. E le toe talitonu lava. E le toe talitonu tagata Po a fea a talitonu ai. Ua uma ituaiga taaalo avatu le Malo, avatu le Malo. A la lava e muga mai, muga mai. Ma le isi mea, faamanatu pea i ai, toaga e taumafa la fualaau ia lelei le la maimoa. Aua a lelei fualaau, ona la lagona ai lea o le mea lea ta te talanoa ai, faaolofaiva. O la e taaalo tama, ae le inu fualaau laua. Ae le inu fualaau tama. Alofa atu Faaola, alofa atu mo oulua, ma le nofo alo manuia foi, ia faifaimalie mai lou sa, taunuu manuia mai. Ia, soifua uso, soifua faaolofaiva, soifua ia, soifua ia. Faatalofa atu ia Nathan Levy, ia o lo o eva mai ma le aiga, faafetai uso, mai Sydney Australia. Ia, talitonu ua maea ai foi tatou i, ia, o le tatou valaau mulimuli lena, ia, lea ua leai se isi, leai se imeli, leai se api o foliga ma le YouTube channel, ia, Avea le faatauvaa le auauna e fai ma fofoga faaleo o le Pulega a le Radio Samoa, faamanuia soifua le malu o le atunuu i tama, tina, o uso ma tuafafine seia lava nai fanau iti, o outou uma lava na faamanuia outou aso soifua i le aso. Agalelei le Alii toe faaopoopo nisi tausaga se tele soifua ma ola ai, tatou manatua pea, ia avea pea i tatou e faia lona finagalo. Manuia tele outou aso soifua, happy birthday to you all. Sipoga malie o le Eva Eva Band, ioe. Leai se mea alofa e le uma lou alofa. Thank you. Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Lapataiga lona lua mo matua o pepe fou. I le taimi nei o lo o faatupulaia ai le talivivini i Aotearoa Niu Sila. E sili ona pipisi ma e mafai ona lapatia ai, lamatia ai pepe fou faatoa fananau mai, aemaise lava i le 6 vaiaso muamua o le tuueseeseina ma le tinā, a o laitiiti tele mo le tui. O lea, afai o oe o le tinā po o se tausitama, caregiver, o le faia o le tui puipui o lau pepe mai le whooping cough i le taimi tatau, o le auala sili lenā e puipuia ai mai le pisia, infection, ma faaitiitia ai aafiaga o le faamai. O tui e leai se totogi ma e faia pe a 6 vaiaso le matua o le pepe fou ona toe faia lea i le 3 masina ma le 5 masina. Ia faafesootai lau fomai masani e faamau pe puka aso mo tui puipui. Afai ua misia le tui muamua o lau pepe po o tui uma, aua le popole ae talanoa i lau fomai. Tatou puipui i a tatou oloa po o taoga sili ona taua. Tautuana le tui puipui, immunize. Talanoa i lau fomai faatuatuaina i se taimi vave. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo au faatauga i Aukilani i Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Afai o lo o saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itulā, free, avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga le fanau, free, maua meaai a le fanau, free, e i ai aiaiga faapitoa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 083 27 297. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. Taimi tule mai 12 minute ona tara le tula e 8 ta 8 le polokalame o le Vaofilifili e pei ona masani ai. A o nisi o tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai le ofisa. O le faasilasilaga muamua, aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga. Faasiasi ai ma le lomiga o le vaofilifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. O nisi o talatuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai i faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga maliu. O le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloalo. Na o le $70 le tau lea ua i ai le tatou tusi faalupega, ia, mo le silafia le mamalu o le tatou atunuu. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa 363 Hopewell Avenue i Manukau City e maua ai. Ia, mo nisi faamatalaga, talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa le 09 262 1593 le numera, 09 262 1593 le numera, pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz fai ai sau oka atoa tino o le tama. Ah, agaia. O le suafa Marina. Tulona ia o paia Sautuafafa Samoa, o paia le popo ma o pa le solo. O paia mai le vavau e oo i le faavavau nunu atu lava faatini o tausala. A o lenei faaaliga i le faaaloalo ma le agaga maualalo, faasinotonu lava mo i latou o lo o nofo ma se lagona pe o lo o mautinoa pe taumateina foi le finagalo e i ai sona piitaga ia ma sona sootaga i le suafa Mariner i Leonesa i Salelavalu. O lo o i ai faamaumauga mai Peretania i le sootaga i le suafa o le a faia ai le tatou mafutaga i le Aso Toonai 22 Fepuari i le Falesa Mamona 446 Great South Road i Papatoetoe. Afio mai e saili lou gafa ma lou faasinomaga. Talosia ia tatou feiloai ai i le alofa o le Atua. Faamolemole manatua mai sau light plate, e le o le size 2. Ia, mo le tatou iputi, mo nisi faamatalaga faamolemole, faafesootai mai le numera 021 213 5864, 021 213 5864, ma le faaaloalo tele lava. Faafetai Tuioti, muliaga tele Marina, ia, ma le agaga faaaloalo. Ua uma pele o i la e mai lakou. Aiga lua fau. Matou te faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa, aemaise ou paia sausaugata. E le paopaoina faatupemuli a le taulafoga i sa matou faamatalaga, aua o ou paia e mai le vavau e oo i le faavavau. Tulou, tulouna lava. Ae faamanatu atu i suli o alo ma fanau, aemaise paolo ma gafa e malu ai si o matou aiga sa lua fau i le pitonuu o Tafito i Magiagi. La tatou mafutaga e faia i le itula e 2 agai i le 4 i le afiafi, le Aso Toonai, le aso muamua o Mati 2025, i le Maota o le Taitaifono, Sofa pe Salo Place i Otara. Faamolemole, manatua mai lau lafoga e faia i lou finagalo malie, ea ma sau plate māmā, ia aua sa tatou iputi lena afiafi. Agalelei le Atua, taitai atu lo outou soifua, ea ma so matou ola i lea aso ua atofaina. Faafetai sainia le Afioga i le Taitaifono ma le Laulauafono. Mo nisi faamatalaga, faafesootai tatou telefoni i le 021 080 66 178, o le 021 080 66 178, ia ma le faaaloalo. Ua ua finito nisi na o tatou faasilasilaga ua taunuu ma le ofisa ma le agaga faaaloalo ae paga lea. Leai se vaivai asa ma se maumau Samoa le atunuu pele, afai ua le atoa se taumafai atu o le auauna, maatele lou agaga kerisiano ou te magalo ai. Ae lele lou talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa i le 09 262 1593 i numera, ia e malamalama atili ai le tatou galuega aua le alu i luma o tatou faasilasilaga. 09 262 1593 i numera, $70 le tau o le tatou tusi faalupega o le soga ma le vao filifili. Agai mai le 3643 Hopewell Avenue i Manukau City, maua lelei a. Avatu foi le faamalo ma le faafetai a le Pulega a le Radio Samoa, le mamalu o le atoa o le tatou atunuu, faafetai i lau lagolago mai ia ma lau taupati mai ia aua lava le tatou galuega. A Veronica Leti, o le address lena, 3643 Hopewell Avenue i Manukau City, ia silafia atili i le 09 262 1593 numera, maua lelei a Veronica Ieti, maua kākou. 6 minute ona ta lea o le itula e 8 le tatou polokalame o le vao filifili. Ia, manuia foi lau faasoa, ia, pe a uma le tatou polokalame. Ioe, a siga siva le afiafi, ioe, afai e a, ia o lena. Afai e te alofa, aua te foi mai, ioe, alu a oe, se i ka le koko, ma le malo pagopago. Afai e te alofa, se i maliu mai ia oe. Foi mai ai ta, o te tangi atu nei. O. tasi ua sili atu, Whangalo i lou manatu. Fo'i mai tia ea, fo'i mai. Fo'i mai pele ea, fo'i mai. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, a ua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! E lo'u fiafia e ua liua Talu ai le mafutaga a taua. Taʻu sa ou tiu ai, A o lenei ua lilo atu i le vaai. A o lenei ua lilo atu i le vaai. Taia ita i le sau mai Eremoni, Sa afiafiga o lou alofa ae le moni. Le malosi o le tuuina nei o le oti. Se malu afano o ita nei ae le o se tofi. Se malu afano o ita nei ae le o se tofi. Le masaniga faatumulia i faigata, Ae mausali o le alofa i lo tama. A o lenei ua motusia ma faigata. Ia te patasi i lou moega a o e tofa. Ia te patasi i lou moega a o e tofa. Tu mai a le aao ta faatofa ua lava lea. Au mai a lou vaa se i faatafea pe tau i fea. Le mafutaga e manatua i so o se mea. O le a le galo. Taimi lea tulai mai lea ua ou vaavaai atu i le taimi ua 3 ma le afe minute ua tea ai le itula e 8 i le tautua a le Radio Samoa e le o po silafia le mamalu o le tatou atunuu. Ia, le tatou polokalame o le Vaufilifili, ia, e pei ona tasi mai foi tamalii o le atunuu, fetalaiga ia Alofipo, fetalaiga ia Asiava, pea foi Seao Malo, ia aemaise si o tatou matua vaeane, paia ma mamalu ia Vaipu'a. Ia, Samoa le atunuu pele, manuia lau faasoa i lenei foi afiafi, ia, tapuai atu, ia, manuia le polokalame tamalii o le atunuu. Alue, alu o, alue so mai sau. Alue, alu o, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua mai. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu o te fiafia i ai. Alue, alu o, alue so mai sau. Alue, alu o, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Talofa, talofa Vaipu'a. Talofa Vaipu'a. Soifua manuia, malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Talofa Kaiko. Malo le pale mai lenei afiafi tamalii o le atunuu, faatalofa atu Vaipu'a. Pea foi le toe ulukaia o le atunuu ia Asiava, malo vaavaai atu i ai, aemaise foi Lofipo, ia pea foi le uso ia vaeane le suafa a malo, ia o kou mamaga o le polokalame, maua la outou tofa. Manuia le faasoa a le atunuu i lenei afiafi, tapuai atu ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ia, faafetai Kaiko. Ia, tapuai atu ia lenei itu ae leaga lea faatoa e malaga mai Samoa te au. Ma se uga foi ua leva e te le i i le tatou polokalame, ae faafetai o lea ua maua lea avanoa e. Ia, viia le Alii. Ia, e sao ai le isi ou uncle na, o le matou faalavelave sa fai e kofu atu loa lou uncle na i totonu fai mai lou uncle, malo le soifua fekeekee i lenei afiafi. Ioe ua kiikii laloma ina ua atoa ia atoa kino o le vaatotino. Ia, viia le Alii, tatou talamea faasolo, leaga e vave foi le tatou taimi. Ia, malo le faataugalu, malo foi le faataumatagi i lenei aso. Ia, aua o lea ua maea ona utu sagisagi le vai o le tautai alii. Ia, ina ua ae foi i fanua ona faiva e pei ona i ai lana atu na faatautuli. Ia, ua faaifo foi ia alii seu o le alii mau o le vaosa, ia ina ua maea ona seu le toaga o le taeao. Malo le onosai, malo le lavapapale i tiute ma faiva i lenei aso, malo le faataumamate ma le soatau e pei o le talitali, ia a le tama na gauolusaa ai Satuala, viia le Alii. Tatou toe feiloai i lenei afiafi i le soifua ma le lagi e mama, ia ua vaeseuga foi, ia e le i toe feiloai. Ia, ia o Samoa lava ia, e ao ona oo i ai se faatalofa. Samoa o le vao e autalugata, Ia, aua e o ona paia ma ona mamalu e mai lava i le faavavau e oo lava i le gataaga. Ia, aua le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, ia, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia, e gage foi, ia, o Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, Launiu na Saelua, Kama le Manuatele, Tootoo o le Faleula, ia, o le maota lena o Samoa e fai mai o le maota e moe li'ili'i. Ia, aua le latou tausiga aua tama ma aiga, ia, o aiga foi ma latou tama. Ia, faatalofa lea, ia, i le talasa o le talalelei, ia, o i latou o lo o faanonomanu i le ao ma le po, faatulivaegau, ia, ina ia to ni manu, ia, aua Samoa ma lana fitaituga i ai, tiute ma faiva o lea aso ma lea aso. Ia, lau polokalame foi nei o le Vaofilifili i lona toe faaauauina, ia, alo maia, o le a tatou faasoa, ia, talosaga atu i le ava ma le faaaloalo, ia, faasoa faatamalii. Tonu lava tagata i ona manatu, ia, ae mau eseese foi le atunuu. Ia, le mea lea, alo maia Samoa, ia, o le a lava se mea o le a oo i ai suaga o lenei afiafi, ia, faina ma ai, ia, aua le tatou polokalame i le agai i le lumanai. Ia, faatalofa la ia lea i e toeaina matutua, ia, i lau fetalaiga i le Toetagata le Tuiatua Vaipua, ia, aemaise foi o Saleaula, lau fetalaiga Alofapo, ia, ma le igoa matua ia Tupea, lea ua maea ona taina lona laei, ia, ua atoa ona faiva aua Samoa. Ia, viia le Alii, malo le soifua manuia. Talofa. Malo le talai. Malo, talai. Ciao. Malo, lo lava ua. Ligoligoligo lou fofoga faatoa matou toe faalogo lea ua ua pulolo laau o le vao. Tatou toe feiloai i le lagi e mama ma le soifua maua. Malo lava le tau Ia le alii. Le ua toe tau faamasani atu i le tou tau i nei. Ua masani foi le pau ia i Samoa, tulou le faafofoga a le atunuu i le vevela. Ia a lea ua sau nei e pei na o agiagi ma o sina savili foi gale ia amata ona pulupulu le afi. Ae mo lelei lava lau fetalaiga ka e alu ae paepae ana ua e sau e. Ia le alii, na maua lava le malosi e ke koina. Ioe. Malo le faamalosi mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Oh. Kai o lea ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua nuu. Soifua manuia ia te outou toeaiina. Ia o si a matou foi pitonuu i Melepone, ia o lo o maua lava le malosi mai le Alii e faatino ai tiute ma feau, ia aemaise o le tatou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. O le na o maua ma le tama matua ia Vaipua sa i le polokalame o le vaiaso talu ai, sa fai si tau faaletonu o le tatou fesootaiga. Ia. Ia, ae uma ae ua amata le polokalame i le afa o le o le afa o le o le 6 i nei, a o le afa o le 8 i ina. Ia, ae e lua nai upu, e lua nai upu sa talanoa mai ai se tasi foi o kamalii o le atunuu o le ua galo ia te au pe na faasoa ai le toeaina i le vaiaso lea na tea nei, ae se toe avatu pea Vaipua, ua malu le olafa ma le olaniu. Ia ma le upu lea o le tefa le tauala. Ia, ae le i oo atu le tatou polokalame i nisi o na atu faapena. Ia, ae tala mai ai le tofa foi ia faautautaga foi i le tatou polokalame i se taimi. Ia, aemaise foi o le faafofoga mai o le atunuu, leaga sa laitiiti le taimi o le vaiaso lea na tea nei, laitiiti foi le taimi sa tala ai le laina i le vaiaso na tea nei. Ia, o lea ua atoa le tatou auvaa, ia, atonu e fesoasoani mai foi le tatou polokalame upu ia e lua ua malu le olafa ma le oloniu, ia ma le upu lea o le tefa le tauala. Ia, ae talu ai leaga lea e te le i lua polokalame i le vaiaso lea na tea nei, pe i ai ni nai o lua sauniuniga foi mo lenei vaiaso, aemaise foi le tama matua ia Vaipua. Malo. Ia, e i ai nai upu ia na ou manatu foi e tapena mo le tatou polokalame. Lei. Upu muamua, o le ago e tafia. O le ago e tafia. Ia, ou te le iloa po o Pe le o manino lelei pe avatu lava ma faamatala atu pe taatia pea i le faasoa a le atunuu. A o le ago e na ona faamatali foi lea, o le ago e faapea le mau o le peni tusi po o le fasi malala foi lea a le tufuga ta tatau. E kosi ai le laina muamua lava o le patua o le vaa e fua i ai lana galuega. Ia, o lea ou te manatua, pei o tufuga i aso nei ua tele ina faaaoga le peni foi lea palagi e tama foi lea na ona kosi lava ma e tago toe tape ese. Ae pei o le mea tonu lena e uiga i ai le ano e tafia. O le fasi malala a le tufuga e maka ai lana laina muamua. Ia, ou te manatua le taimi lena na ou alu ai. Na ou alu atu faapea mai loa Iesua, ia, nofo mai i ou luma, faasao lelei lau nofo e te nofo masani ai, ma mamalu ai lau nofo. Ia, ona nofo loa lea i luga. Ou faalogo atu, o le mea muamua lena na ou faalogo atu ua tootoo i lou patua, o le tootooga o le laina a le tufuga. Na amata ai lava i ina na ou faalogo atu foi lele, pe a ou fai atu e tuuaia ia manu o lea e le i tu le au, a ua faalogo atu lava i le taimi lena ua oso ane lava lou vaalili. Ia, ana uma loa lea, fai mai la o le kosi lena e mafai ona tape, ae tau ina taiala ai le tilotilo a le tufuga. A faapea e silasila atu le tufuga e le o taoto lelei, pe maulalo pe maualuga, ona toe tape lea, ae toe kosi. O le mea la lena e taua o le ano e tafia. O le isi upu, ua suluia le pani. Ua suluia le pani. O le pani e faapea o le maugu. O le maugu foi lea e fagota ai le i'a foi lea o le malolo. Ia, o le i'a lele e faapea na o le pogisa. A suluia loa la le maugu, ia ua tupu ua le ua sili ona tapena i uta le vaa e le toe aai le i'a. O le isi upu ua tetea le lupe ma le upega. Ia, o le upu lava ia o lena e masani ona faaaoga ma e tatou te iloa, o le upu e mafua mai i le seugalupe. E i ai loa le taimi e a uma ona pue le lupe ua aveese mai loa le lupe ma totonu o le upega, faigofie lava. O le taimi lena ua tetea le lupe ma le upega. Ia, o lena lava e faaaoga tatou te faalogo lava i ai e faaaoga. Ia, ua se vaa e lalago, upu mulimuli lena, ua se vaa e lalago. Ia, e faauiga i se tofa ua taoto lelei ma se faiganuu lelei. E a foi e faauiga i ai le taoto o le vaa ua lago lelei, o lona uiga ua taoto lelei i ona taotoga fita, ia, ma lago lelei, o lona uiga ua sologa lelei mea uma. Ia, e pei na ona faapuupuu atu faapena, o nai upu na e fa ua ou avatua e a foi e fai ma ou sao i lenei afiafi i le tatou mataupu. Manuia le faasoa. Ui pea o le upu mulimuli, o le a foi le upu mulimuli faamolemole? Ua se vaa e lalago. Se vaa e lalago. Yeah. Ia, faafofoga mai foi le atunuu, o le upu muamua, ia, o le ano e tafia. E lea ua faamatali mai, faamatala mai e le faalematua le upu lea. Ua suluia le pani, ua tetea le lupe ma le upega, ua se vaa e lalago. Malo faafetai. Ia, lafo atu ia le tatou auvaa e. Oho. Polokalame. Lau fetalai. Ua faalogologo atu ua tele tatou upu i lenei afiafi. A le toafa tatou. Yeah. Avatu na o ia upu ia e lua. Yeah. Yeah. O le uto e taifolau. Ia, ma le aua le teea le uluga. O le uto e taifolau, ia, ma le aua le teea le uluga. Ia, ou te iloa e malamalama ai foi Samoa i ia upu. Ia, ae le fai ai finagalo o le atunuu, ia, o sou vaivaiga, ia, e pei o le upega foi e ave i ai. E uto foi lea lea e faaupeupeaga i luga le upega. Ia, na e faa fai mai toeaiina o le uto na e taifolau. Ia, a o le tee le uluga, ia, lea na mafua mai le tala foi lea ia Tupua Fuiavailili ina ua vaetama mai o i Salagi ma Alofisula. Ia, na e lua foi mau e faapea tala e tee le uluga e le aiga Sa Tuala, ia, aemaise o suli foi o ai foi, o le aiga tupu lea ina ua taumavae mai le tamaloa e vaetama mai le tama o Tupua. Ia o le tee la o le uluga, o le faatuiese foi lea i se mea ua tasi ai le finagalo o le tupu. Ia, o si au faamataaliga i lenei afiafi i le ava tele ma le faaaloalo. Malo faafetai. Matua ia Vaipu'a. Ua tele tatou. Ia, ae faafetai lava, malo foi tapena ma. Ae ia upu ia e lua o le sama i Tualagi. Sama i Tualagi. Ia, ma le upu lea o le atu matagi. Atu matagi. Ia, ma se alagaupu le tasi. Ua taia i le tafao, ua taia i le vaai, ua taia i le faalogo. E o faatasi upu ia, upu ia e tolu. Ua taia i le tafao, ua taia i le vaai, ua taia foi i le faalogo. Ia, o nai upu ia e fesoasoani i tatou polokalame i lenei foi afiafi, pei ona tatou i ai i lenei afiafi. Malo. Aia, e upu e moi ai tele ae pe laiti lava nai upu ae ae foi tele ae e fai mai ai le faasoa a le atunuu, taia i le tafao, taia i le vaai, taia i le faalogo. Ia, e lua nai au upu, o upu a foi e pei a upu ia outou na aumai, o le upu muamua e tupu mea avea, lona lua e faati foe mo le ae. Pei e o le upu lea e mafua o se mea foi lele e maua lava le manuia, maua lava mea i aao o le tagata e alofa ma loto foai. E tupu lava mea avea. E o le upu lea o le faatili foe mo le ae. Pei e tai foliga mai e faapea le uiga e faapelepele mea uma mo le toe foi. Faatili foe mo le ae. E lelei lava le fai ma faamalamalama atu aua e i ai le mau o le tatou atunuu e mau eseese ma taofi eseese le atunuu, mai foi le finagalo o le atunuu po o se a, se a so latou finagalo, ia, ua tele tatou upu. Malo. Ia, upu ia e lua ia na avatu muamua faamolemole ua malu le olofā ma le oloniu, tefa le tauala. Ia o tatou upu lea na aumai e tofa le matua ia Tuitea. O le ano e tafia, ua suluia le pani, ua tetea le lupe ma le upega, ua se vaa e lalago. Ia, o isi upu na, o le uto e tai folau, aua le tee le uluga, o le sama i tualagi, o le atu matagi, upu ia na aumai e le tama matua, taia le tafao, taia le vaai, taia le faalogo. Ia ma upu ia e lua na ou avatua, e tupu mea avea, ia ma le faatili foe mo le ae. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi. Malo. Ua i ai se isi e fia fetalai i le tatou nisi o mea e fia faamalamalama. E manaia foi le tuu o le avanoa i le atunuu ma maua maua sia avanoa. Ia. Pei e manaia lea Alofipo. Tuu atu le avanoa i le atunuu a leai ai se isi e vili mai, ia tatou faasoa agai i ai. tatou faalautele atua tatou mataupu. Ia, ia lea ua faafofoga mai Samoa i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, o lea foi o le a tala atu le tatou laina ma le faaaloalo i le afioga ia Taito, ia, aua le tala mai foi o le tofa ma le faautautaga o le tatou atunuu i le tatou polokalame upu ua uma maea ona folasia atu i lumamea. Fia fesili atu lava i le igoa matua. Ia. Ona o lea ou te vaai atu, ua 66 tausaga o le soifua o le igoa matua. A lea ua toe laei i le laei o Samoa. E pei e, o se lekoti lenei ituaiga tausaga ua oo i ai, e pei e tau faamata'u le toeaina i le mea lea ou te vaai atu ai. A o a foi la ni ona lagona ina ua maea le galuega. A o tatou talitali ai foi i le si tatou valaau. Agaia. Aua e, o mea ia, e le ula ia se isi. E i ai lava le au pea mumutu la e tele i o i matou foi nuu. Kavana na ona pa le au muamua foi na le o solo. Ae ou te fai atu e maeu le malosi foi o le afioga i le igoa matua ia Tuipea foi i le talitaliga o le o le maigi o le au. Ia, malo lava le taliau Tuipea. Malo. Leaga o se moemitiga na sa e miki ai ina ia i ai sou laei i lenei taimi. Ia, faafetai. Pe a faapea ua outou fesiligia le itu lea, o le mea muamua se ao faafetai lava ma Vaipuaa ma Lofipo, faafofoga foi le atunuu o lou manao. Mea muamua lena, ua leva ona ou moemiti i ai. Na ou matai loa, e le i ai lava so'u, e i ai foi isi au mea sa fai, ae le i i ai so'u mafaufau. Ae na ou matai loa, ou tilotilo atu lava i le finagalo o lou aiga i lea taimi, i lea taimi, ia ma ou tilotilo loa i ai. O lou matai, o le matai faiupu o le matou aiga ma le matou nuu. Suafa Tuipea. Ia, ua ou nanau lava la i ai o ou faapea, a, pei e talanoa ai tagata, ae o le lagona moni lena sa ia te au. Pei o le a, e atoa pe a i ai se mea lea. Ia, o lou manao lena. Ae faatauvaa ia o le mea na tupu ai, e le i fuafuaina e fai. Ua ou talanoa, talanoa ma ou moemiti, ua soloai lava tausaga ma ou lagona ai foi si au uo faifeau na fai mai, a, se Asiava, ia, na ona ta gaugau ua ta matutua, ua oga o ta tino, ua oga o ta toto e le toe aoga taua i i. Ae tatou talosia ia i fanau ma le gasoloa. Na ou nofo lava lea ma le upu lena a si au uo faifeau. Ae na ou fesili la i lau fomai, lau fomai i ina i Niu Sila. Fai mai lau tala a lau fomai ia te au. Felataai lava lau fesili i le fomai ma le fautuaga a si au uo. Ou fesili i le fomai, fai mai le fomai, ou te malamalama i le mea lena e te fai mai ai. A e fia alu e fai, na e saogalemu, alu e fai. I le taimi lena, masalo po o le 15 tausaga talu ai, 16. Ou sau loa i inei, ua ou alu atu la i Samoa i le masina na tea atu nei. Faafuaseia lava na ma feiloai ma se tasi foi o lo o faia le galuega, se uo lelei tele. Fai mai lana lui ia te au, sole maumau lou tino, e mafai ona ou avatua le laei ia te oe pe a e finagalo ai. Na ou akaaka lea, ae na ou alu lava lea ma, a ua, ia, ua, le aoga foi o nei mea o telefoni, e lelei foi le isi itu ae le lelei. Ua faatalutalu atu ai lava ma sua lea ia te au. Ia, o lea ua le taimi nei, e ala ona ou fai atu, o lea ua malolo lau galuega. Ou te naunau lava ou te taa le, avatua le laei ia te oe pe a e finagalo ai. A o lea ua ou avanoa. E uma lelei lava mea ia ou te manao ai e avatu i le i lou laei pe a e finagalo ai. Ua atili ai na faatupu ou faapea, ia ailoga lava e kiga tele le mea, a, ae a na ona pei e sili ai le... Na ou alu faatagata matua i le galuega. O le tala a Sua, tiai mai lou tino, pau lava lena, a e mafaia le mea lena, faigofie ia. E te oogo loa e toe fiti mai le lama i fafo, faigata lea. Mea na e te faalogo atu ai i isi tufuga, pe a faapena, e te faalogo atu i le sasaga o le au i isi taimi. Ae a e tiai mai lou tino atoa, e taatia mai lea te au te faasoasoa le ta galuega. Ia, ina ne i te i ua i ai se isi valaau, a o lau fesili Seao, ioe, na ou gaugau, pei ua ou faalogo ua atoa, ua atoa le vaega tau le tino o lau, o lou matai, ae ou te iloa lava, tatou te iloa lava o le matai e le na o le pau lea. E sili atu ona faitaulia po o le a le ituaiga tagata e i ai oe, o a mea e te faia, o le mea sili lena ona taua ma faitaulia. Ia, o le taimi nei, sole, se na matuai ou lagona le kiga, na ou lagona le maini, ko le o le upu lena Seao na e te silafia, o le maini, a. Ae manatua foi o le au, o le taimi lava e sei ai le au, pau lava le taimi e maini ai o le taimi e palasi atu ai le au. Ae a aveese lava, ia ma solo ese le ausolo, e te faalogo atu lava i le malu foi lele. Ia aua e le se mea foi lele, mea na ou te le ioe tele i le upu tiga, ae ou te ioe lava i le upu maini. E maini le au e le faigofie, aua leaga e tatau ona maini le tautua ma mea e te manao ai, e tau lea i le mea i le faanaunauga o le taunuuga lelei o mea ia e te faia i le maini. Ia, o le mea lena ou te faafetaia le Atua, ae vaai uma lelei faatasi ai ma nei aso foi i tapenaga a Sua. E faamatala uma mai e Sua a latou workshops foi ia ma le soifua maloloina e taifia ea i le tausaga ma fai. O i ina ma ou vaai atu lava au ia i mea faigaluega, sole, ua matua manaia le tapenaga. O le uiga tumama ma le faamatalaga i mea e tapena e fai ai, e taua tele. Aua e iloa lelei e Sua e faatamala loa, e afaina loa le tagata taoto pe a faapea. Uma lelei ou alu le aso muamua ma o i le sami, ia, tutu ta te lagona lava le fealasi, a o la e manaia e leai se mea, na o le mainiini foi lele e le faapea. Uma lava oo i le aso sosoo ai, pau lava si o si mea na ou fiu ai, o le lē taoto i luga o se faamalu pei ona masani ai, e taoto i le fala. Ioe, ia, ua toe oo i aso na amata ai lo ta olaga na moe lava i le falepapa ma le, ioe, e toso lava si pola vai foi lele, o le mea lava e alu atu, taataa i le po alu atu taoto ai, ia o le mea lava lena. Ua ta toe oo la i ai. Ae ese le taua. Ia, na, o le isi itu lelei, o Sua na tausia le, ia le pea se i tulou, o ia lava sa alu atu lava e mautinoa e, ia, aua o le mea lena na finagalo lava ia ou te nofo ai lava i o e fai, ina ia fai uma mea uma na manao ai ia e finagalo ai ia mo le tausiga o le pea ma ia, o le filemu e oo i le taimi e sau ai, ua uma ona tafi pau uma le paupau se i tulou o isi itu. Koe tasi, koe lava o le vae mulimuli na i ai i ina sa tau eku laitiiti ai lava. Ae leai lava se eku foi lele e le, e leai ni mea foi na e faia. Aua o le tausi lava o le Tulafono o le tufuga e ese le manaia. Ia, e pei o le, o lou, o lou, ou faalogo atu Seao, e i ai le upu foi lele i le agaga ou te faalogo atu pei ua ta ova i le masina. Ioe, ua ua uma loa. O, oka, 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 oka. Manaia. Ua a ou vaai atu nei ia i latou e o pe a maea le tutuuga o le galuega, le laei a latou, i le siva fiafia, saasaa fiafia ma lagona. Ou te iloa lelei, malamalama lelei i le lagona lena. E oo mai le taimi nei, ia, ua na o le nofonofo lava ma matamata i ai i mamanu, ta te matamata i le uiga, faamatala mai foi e le tufuga le uiga o ia mea ma ia mea ma ia mamanu ma tapulu ma mea uma faapena, faapea, oh, manaia tele la. Ia, e le alofi po ma Vaipuaa, aua te lua toe talanoa tele i le. Ou te le iloa ia Vaipuaa, le toeaina ia ai ua uma lona laei. A o Alofipo lava ia, ou te le toe fia talanoa ia Alofipo pe a talanoa i le mea lea o le malosi. Ia, manuia le faasoa. A o lata ita lea, faafetai i le susuga ia Sua Lafaele Talatonu Suluape. O le faiva o le ai, ua fai fai. Ia lea na ou text atu ai, Seao. Se ou te iloa ua tatou tigaina i nei mea o le tatau talu ai le faisua lea na taoto i gatai ane o outou fale, masalo o i ina lea na faaletonu ai le mea lea. Ae manu faapenei na o teine lava la e fai mo latou le mea. Ia, ae ua ta fiafia. Pei foi lele ua E le o i ai se tatou valaau i le taimi lenei. Ia, na e tatalo le tatou laina Samoa le atunuu pele 377 1593 le numera. Valaau mai na e avanoa le tatou laina o lo o talitali atu foi ia tamalie o le atunuu ma le agaga faaaloalo. E le o i ai se valaau i le taimi lenei ia Vaipuaa, Lofipo ma Seao ma Asiava. E sili ona taua vaeatu ia le saunoaga a le Taitu. Ia, o le tapuaiga i si ou aiga, si au fanau ma si ou toalua, aua o maua lava, ia, na malaga atu lava le matou aiga, ia, na faapena foi lea ona tuu i ai le malu a le tufuga e pei lava foi ona manaia e soaai ma paleni tusa ai, e lelei lava le foi uma mai ua uma uma vaega ia. E pei o itu ia, a si ou aiga, ia latou tapuaiga masina sa oo atu foi. Ia, e pei o le uiga lea ta te iloa ai e tapuaia se mea faapea. Ia. Ta fiafia faafetai lava i susuga ia Sua ma le faletua ia Melina, ia, ma si ona tinā ma le aiga foi, afioga i le alii tiakono sa matou faatasi ai. Ia, ua matagofie lava na aso ma, ae le i, ua uma, ta te le talitonu ua fai, ua taunuu, a, ona sa ta miki faapea ailoga ta te toe mafai. Ae te i ua fai atu, o, o le manaia pe a, manaia, ou te iloa Alofipo ua tau tafefe i le, a Seao, e fefe i le, ese le lago lelei o se, se laei o le toeaina, leaga o le toeaina faalaei faamanaia gofie. Ioe. Foi paepae, paepae. Leaga e leaga ou fai atu e, a nofo foi le laei i le tino o le toeaina o Alofipo, e fe se fomu. Ia, ou te iloa o le koki ngā le taumafai Alofipo po o se mea o le 75 o ona tausaga, ia ae ae ta loa lana kau ma lona laei. Ua ta sau foi la o ta tilotilo i tupulaga. Niu Sila, i inei, e matautia le naunau o le tupulaga i le laei. A o soli. Ma e ou te talitonu foi au, vagana se tupulaga, ia, po o se tagata e le mamafa ia te ia le taua. Ae ou te iloa, o le, e ala ona naunau tupulaga o le taumafai e, atonu e vaivai le tautala i nisi taimi le gagana, a o se auala lea e avatu ai, e pipii ai latou i lo latou tupuaga faa-Samoa e ala i le tatau. Atonu mo nisi ta te faalogo atu lava e teva le saunoa ma le fetalai ma le tautala i le gagana ona na fananau i fafo. A o se vaega lea o lo latou naunau ia sosoo ma lo latou tupuaga faa-Samoa e ala i le laei. Ia ma ou te tapuai lava au ese le manaia i so o se mea ta te vaai pe saasaa, pe sisiva, pe taaalo, pe a, manaia ia te au. Ua ia ou fiafia au te mitamita foi au ia ua talaloga foi ka ia ona o ka ita foi ua tautau se vae ua ta le toe oo i na mea. Ua toe ta mai ia vae a ua ta foi mai mai malae i ngā taimi. Seao. Ia, ia le alii. Ke logo le ai sa ko valaau. Ah. E le o i se valaau i le taimi nei, e le o e avanoa le laina Samoa, na avanoa le laina fia faasoa mai faamolemole, na avanoa le tatou laina. Ia mai foi ae ku aku koinga makua wa ngai ia nga upu ngai. Io. Ae le i faamatalaina, tatou talitali ai le tatou valaau. Manaia le fetalaiga a Tuipea e faafeagai foi ma le lagi tatau ma le faamoemoe sa i ai. Ia malo lava onosai. Moni lelei lava e le faigofie pei lava o upu a toeaiina o le taulealea lava e toa le loto. Na o le tagata e tele le loto, ia, e mafai ona faia. Ia, faafetai, malo, o le mea sili lena ua tau lau o lou faamoemoe. Ia, a lau fesili lea na aumai ia te au po o le mea ua ta sau pea. Ia, a o taimi tonu lava lena ua maua au i le galuega. Ia, ou sue le mataupu silisili i le 1974. Ia, sa fai taga fekau i le matou aiga, fanau e toagane o lou tina, toafa tama. Ia, na toalima le laise alii, a o le mea e le sogia, ia na tau sue lea o se isi. Fai mai le ia te au. Ia, fai mai lou tama, a e fia ola umi, ia, alu i le mea e tasi. Ae aua e te oleolea le alii. Ia lea e oo mai ala i aso nei, ia lea le i ai lava se mea o pipii i le paau vaeatu lau fetalaiga ma le tatou mafutaga i lenei afiafi ma le faafofogaaga a Samoa. Ma lupe atu Vaipuana ua i ai le valaau faamolemole. Ia, manaia. Alofa, tatou valaau. Atu i le ia foi o le faafaipui nei vaega o le afiafi. O lologa mai ke. Ia, o lea e maua atu lou siufofoga. Ia, o lea ua ou oso atu i luga o le tou kokalave, a lea vaavaai atu ia Tuipea, malo Tuipea, malo soifua manuia ma le latou ma lena foi ua e ola atu foi i na atunuu tele o Ausetalia. Ae na ou oso lea i luga o le Facebook o amata atu i le faasoa foi a tama ia Tuipea e ala foi i le lagi malosi. Ma maua mai o le Ia, saunoa mai, saunoa mai, na e manino mai. O kua au le talanoa. O le uiga o lau ia valaau, ia e avatu foi se faamalo i le fetalaiga foi ia Tuipea ona o lea ua maua foi moega ona ua ua foi ona faaifo le lagi malosi e tusa ai foi o le laei o le atunuu. O le mea moni ia aua o lea foi faatoa tau tau i Samoa i le amataga o le tausaga lenei. Ae ua vaai i le lea lea o le tagata e ta lana fekau, e le o se mea faigofie. E manatu foi la ita ia faifai sia ita fanga i mea faapea. Ia ona tailoa ai foi le matagofie o le mea lea o le matai Samoa ae foi lana fua. E pei o le agaga lau ia ke le o iloa lelei po o le a le upu o talanoa i lenei itula. Ae ua oso lava loto fiafia i lau faalogologo atu foi i tofa ia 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 tasi foi ulakoa foi le tatou polokalame i la aso ua leva. Ia, e fiafiaga lena i lau ia, lou ia foi matai i leo foi na tala ta ita ia ua fiafia ua faalogo atu ua faaifo le lagi malosi e talaina ia Tuipea. Ia malo toa, malo taliau. E le fia faigofie, a o le matagofie ia o le mea pe a uma nei lou laei. E te tau foi faatino i tiute faafaleupolu. Ia te ua atoa lelei ia. Ia mea o mea o fulu o aua foi taimi e tutoto'o ai i malae ia na foi lea o nei atunuu i Ekalesia ma faiga foi vaega i Faamalo le tou polokalame matagofie. Ai lava. Leva i le foi. Ia e pei o le mea lena ua oso e alo i valaau. E faamalo atu ai le ia Tea, ona e moni lelei. O le mea lenei o le taoga o le tatau e le ula ai se isi, ae o le tiga e uma i lau ia na faitau. Malie. Ia la. O le tiga e uma, gaoga uma o le tiga o lea aso uma. Leaga o le toeaina lea sa faatautolia foi le lagimalosi o le toeaina e ou te valavalava lelei ai leaga e aso lou ou laitiiti ia, sa ou sulama i le toeaina lea. A o fai la taga tele ai i tua i o i Salesatele i Falealili, ona o lou aunty sa nonofo ma isi tulafale na tau i ai toeaina lea o le au. Ia, o ka vaai ai lava la failau gaue lava faapea, talosia ia. E i ai se aso ae e taui le mafuaaga, ia, ta te manao foi ta ita e fai saka mea faapea. Ia, ae faafetai i le Atua ua mafai ona faataunuuina foi. Ia, e pei o le agaga lena Valaua. Malo, faafetai. Faafetai. Faafetai foi mo le tou polokalame e logologo pea ma apiti foi ia alo ma fanau o lo o togia atunuu. Ia, manuia le tou polokalame alualu i lenei vaega o le afiafi. Alofa. Malo, faafetai. Ia, alofa. Manuia malologa o le afiafi. Ia, faasoifua ia. E le o i ai se valaau ma le agaga faaaloalo. O le upu lea le sama tualagi. Ia. E pei e sau le upu mai le upu lea o le sama. Sama le kakau. Ia, lea sa pei sau ai faapena le upu sama tualagi, sama i tualagi. O le uiga o le upu, o se faamoemoega ua taunuu. Le faauigaina lea o le upu, sama i tualagi. A o le mafuaaga na maua ai le upu, fai mai le faamaumauga, na mafua mai i le meaola lea o le paa, po o le figota lea o le sami o le paa. A maua mai le paa ae ave faavela, fai mai le mau e saua loa le tino o le paa i le vevela o le afi, ona e vaaia loa lea ua amata ona samasama, samasama lona tino. Mai la o lena e sau ai le uiga o le upu lea, sama i tualagi, ua le sama foi lea pei o le pea e sama i lima, ia ae o lea pei e sama mai le ea, e sama e sama tualagi. Ia pei o le uiga lena o faamaumauga o le mafuaaga na maua ai le upu, sama tualagi. Ia, o le isi upu lea na avatu o le atumatagi. Ia, na tonu lava, na tautau mai lava i le upu le uiga, e atu i matagi. Ia, pei a tu tatou faamatala ia upu ia e lua o le atu toe matagi. Ia, e popole, pe popole le taofi ua malosi le matagi, ua le mautonu. Pei e faapena le uiga o le upu, o le atu matagi, ua le mautonu po ua popole. O lenei foi upu e mafua mai lava i galuega o lo o fuafua e fai, o lo o faatulaga, ma o le isi tulaga e i ai o lo o faaletonu le tau, ona o le matagi. Pei o le tasi lea uiga e mafua ai le upu o le atu matagi, o fuafua se galuega e fai, ae popole ona o le malosi o le matagi, ne i te i ua lavea se isi, pe pau ane se mea lavea ai se isi, ia, ona afaina lea o le galuega. Ia, ona le mautonu lea o le faiga o le galuega ma le iu, ia, ona ua afaina le aufaigaluega. Ia, pei o le uiga lena o le upu o le atu matagi. Ia, o lona faaaogaina, ia, e oo uma ia tatou a i ai loa se mea ua fafatuulu le mafaufau vaai atu ua le talafeagai, ia ua popole le taofi. Ua le mautonu po o le a le mea a fai, ua tele le mau faalavelave, ia ua leai ni mea e faia. Pei faapena le uiga o lea foi upu. Ia, e tele lava ona uiga, e atulasi foi uiga o upu o Samoa, tasi le upu. Ia, ae mafai lava ona faaaoga e tagata i so o se mea e talafeagai ai lona faaaogaina. Ia, o le fesoasoani atu ia i upu ia e lua. O le upu lea na aumai ia Asiava Alofapo o le lalago tasi le vaa, o le a ea le upu? Ua se vaa e lalago. Ia, e matagi e tele le matou nuu. Matou nuu e koekoe a tufuga uma a fauvaa ia le matou nuu. Aua foi lava o le nuu e tutasi. O le auala lea sa omai ai i Fagaloa, ia sa sopo. Ae a oo la ina malaga mai i Apia, ia omai vaa taula i Falefa. Ia ona sue mai lea o pasi agai i Apia. Ae a oo ina omai ma uta mea mata po o ni uta tagapopo e aumai e fua, e tuusao mai lava malaga i Apia. E le omai toe faatalitali sue ni pasi, ae sili lava le tuusao mai. A faataoto la se fausaga a le vaa a le tufuga, ia e faataoto muamua lago. Lago foi lea e taoto ai le taele, ina ia sao lelei le faataotoga o le vaa. Aua ne i te i ua tuu atu i le sami e malifa ai le isi pito. Aua a le lelei le faataotoga o lago ia, ia e maua i le mea na e tuu atu le vaa i le sami e fuli, e mafuli i le isi pito e le o lago faatasi. Na e pei e i ai le mea, le upu na, o le vaa ua lalago faatasi. Ua lagatonu tusa ua taoto tonu i lona tulaga e tau ona fau ai, ia, ona faapena lea ona manuia le taumafai o le tufuga. Ia, o le fesoasoani atu lea i le upu lea, Lofipo. Malo. E i ai nai upu ia a le toeaina, Alofapo. Taia le tafao, taia le vaai, taia le faalogo. O le a tonu le uiga o le taia, pei e manaia pe a manino le taia. O le taia? Ia. Pei a foi na le a e alu o oe o le tautai, a e tu i le taumua, e te taia i le peau, pe te taia i le galu. O le uiga lena o le upu. Ma e lasi foi uiga o le upu taia. Ma ku foi le upu Samoa e tasi le upu ae tele lasi ona uiga. Ia. Taia. O le faaaogaina la o le alagaupu lea e tolu na ou avatua, na mafua mai i le tuligasia Tagaloaalagi ma Malu. Lea na faiilagi ai le alagaupu na, ua faiilagi le tuligasia a le aiga sa Tagaloaalagi, ona o le maemaea ma le toatamai o Lu. A sa alalaga ai tagata i le upu lea, se vaaia, se vaai atu ia i le tuligasia a Tagaloaalagi ma Lu. Ia, o le mafuaaga ua alu ai le tuli a tagata i le mau sa le faamaumau. Fai mai e vaai atu tagata, ua fefefe. Fai o le faaaogaina o le auupega e lu, a o le vaai, ua matua feai le sau o le tamaloa. Faalogo foi o tagata i le sau o le matua matautia e le isi tagata e solomuli. Pei la lea e faaaoga ai la e tagata faapea, oh sole, se le tioa alii. Se le sao o le tagata o le matua toa. O taia le tatou vaai i auupega ia e faaaoga mai. Ua taia le tatou faalogo i le leo o le tamaloa. Ia, pei o uiga na e mafua ai. Ia, ma isi foi uiga, e i ai foi le isi uiga o lona lua o le o le upu lea ua taia le tafao, taia le faalogo, taia le vaai. Ia. Ia, saunoa mai. Ia, ua i ai valaau vai toa. Lei. Talofa. Talofa le valaau ai suafa. O Vaaulu e Kefangi. O, talofa. Talofa Vaaulu. Ia, malo le soifua, malo foi mo le polokalame i lenei afiafi. Ia, faamalo foi i lau fetalaiga i le matua mo le lagikau, malo le onosai, malo le taliau. Tai lava. Ia, o le na o nai mea ia se faasoa koe faaaoga ai le tatou taimi. Ia, o lelei. O le upu lea na aumai o le malu le malu le fa ma le oloniu. Ia. Ia, o malu le fa ma le olofa ma le oloniu. Ou te le maua se olofa, aua o le olofa ia o le maota o Tuaopepe, a o le pau le mea lea ou te iloa ua malu le fa ma le oloniu. Malu le fa le oloniu. Ia, o se maomaga foi lele ua ola lauusiusi ma femaluai i fa talo. Ia ma le toganiu muli foi lele ua malu ai le palapala i le lauusiusi o le ola o oloolo tetele launiu. A. E pei lava la o le, e leai se sega ma le isi foi ua malu tau afiafi. A. Ia ma e faaaoga foi la ia le upu lea ua malu le fa ma le oloniu e faatulou ai i se maota tapuai foi lele o la e fai ai se maliu. A. Ia, a o le isi la mau i le malu le fa ma le oloniu, o le taaloga foi lele o le veloga. Aua fai mai o le taaloga lea e, e faaaoga ai le oganiu. Ia na, na tusi ai lea o le lio foi lele lapotopoto, pe o le taaloga foi o le dart lea e taatele nei. Fai mai la o le lio na e tau o le fa. A tau fai velo la tao ae tu mai totonu o le fa lea, ia na fai mai loa lea ua malu le fa. A. Ae a tutū tao ae alu atu le tao mulimuli toulu ai isi tao ia lea e mau le fa, ia ona fai mai lea ua taate le fa. A. Ia, pei o se fesoasoani atu lena i lena upu, a o le tefa le tauala. O se Tefa le tauala. Ia, o se mataupu foi e faigata sa liliu i ai le tofa ma le moe, ia ua alu alu ai o agamatala le taofi, ona ua finagalo malilie i se i le mea ua i ai le mataupu lea. E pei lava o le upu foi lele ua matala ia Sega le tofa, a, po ua matala ia Tiatia Kalaga tapu po ni alavaa i le tofa ma le moe, a. Pe kai faapena le faaaogaina o upu ia e lua. A o le kai o le tafao a si toeaina o Vaipuaa, ia o mea lava ia o la e i tua i Fagaloa. E tala foi lele ia Tagaloaalagi ma ma ai foi lea o le toeaina. Le na pa lu, a. Ina ua ika, ina ua tokamai lu ua satia lana pamoa. Ia na la galo i le fasi a lu, a. Ia pei la fai mai ua te'i le vaai o le, o le tai lava lea fai mai o le te'i, ua te'i le vaai a Tagaloa i le, i le fasi a Lu. Ua maka, e matautia le fasi a Lu ua, ua ū atu lea na solasola ai lava le aiga Sa Tagaloaalagi, a. E i ai ma le isi upu le ua tulaga vaetasi le aiga Sa Tagaloaalagi ina ua alu le solaaga lea. Ia pei o le faasoa atu lena ae faafetai mo le avanoa. Manuia le polokalame, faafetai foi ua vaai atu i outou toeaiina. Ia faafetai. Ia, faafetai Vaaulu. Faafetai Vaaulu. Malo le faasoa. Mai se tatou valaau na ua i luga o le laina. Talofa lau Afioga i le Matua Taulagi. Faafetai. Talofa lava. Alo lama. Talofa Doctor. Malo lava le galulue i lenei po ona o le atinaeina foi o le ma aga faa-Samoa. Ia, leai o lea ou te fia fesili atu, faafetai oe Pua lou faamanatu mai pea. Fia fesili atu ia si toeaina na na tala na tatau ia i Ausetalia. Ou te ofo i lou toe o i lena mea i faigata. O au na ou tā i le 62. Uma loa ona tā lau tatau ae sisi loa ma le fua, ou sau loa i le vaa lalo o le matua lau mai ai tagata mai Samoa. Ia, ou fai atu alii o lea ua toe alu si toeaina lena e tā lana tatau. E lelei pe faigofie? Faigata, faigata tele lava le mea. Ia ae le afaina. Tu ma aga a le atunuu, ia e tatau lava ona tatou maua uma lea vaega. Faafetai atu Aiko. Ai. Ia pau lava o le mea o fia fesoasoani atu ai i si toeaina lena mai Ausetalia. Te lo ke ofo i lou lou koali ma lou onosai koe ka o lena mea. Faamalosi ai isi ona tausi le gaga alaiga ka le toeaina. Ioe, a o le mea ia ua sau lava le matua. Ia ma kau i le fale o Samoa ua matua se toeaina. A, a, a o lea, a o lea ua foi, ua toe oo i lea tulaga o ka o kae ka fefe. Ia. Lelei Magele, manuia le Faafetai Magele. Ia manuia lava le polokalame lenei po, faafetai o lea faalogologo atu lava foi i la outou polokalame. Ia, ia faasoifua ia lenei afiafi. Fua magele. Ia, manuia le afiafi. Na avanoa le tatou laina faafofoga mai le malu o le tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. Na avanoa e le o toe uma foi se tatou taimi, a na avanoa le laina 377 1593 le numera, na ua manino ia tatou upu e pei ona fetalai foi ma aunoa atu i ai tamalii o le atunuu, ia fai mai sau faasoa, ia lea o le a toe lafo i le latou foi panel i lenei taimi, ia e talatalanoa ai ma le agaga faaaloalo. E o upu ia e lua ua, lea foi sa mai o se ao foi e oga le upu lea, aua le tee le uluga. A. E kai uiga tutusa ma le upu lea o le atu matagi, a, aua le atu matagi lou finagalo, aua le tee le uluga i lou finagalo. E sao. Aua lea o le faamalamalamaga, aua le popole, a ka popole ua le mautonu. Ae masani ona ta faalogo i ni fonotaga foi ia aemaise o ekalesia ma faalapotopotoga, se mataupu foi lea o la e faamalamalama pe ua tau popole ai le taitai. E ona faapea foi lea o toeaiina matutua foi lea, aua le atu matagi lou finagalo. A, aua foi ne i tee le uluga i lou finagalo pe sao lea. Sau lea tilotilo ma sau faalogo. Alofa po ma le Ae agaga faasoa. faaaloalo. Ia, o lea ua i ai le tatou valaau. Faamolemole. Talofa le valaau. Malo soifua i tou malu ni afiafi mo polokalame matagofie o lou igoa Teresa. Teresa, ia. Ma ia malo la faatoa ou maua atu tou polokalame ina ua tau faaiuiu le faamatalaga o le Asiava. Ia. E ua ou toe manatua ai lea o le fesili na ou fia maua ai se tali ma ou fesili ai i nai isi tagata ae paga lea ou te iloa e latou te le i iloa foi le tali o lau fesili. E tasi lava la le tagata na ou o lou stepfather ua maliu. Ae na ou fesili la i le toeaina i lou fia malamalama po o le a le mea e tatau ai ona fai le soa pe a tā le tagata. O le a le mea e toalua ai ia tagata. Ae ou te faamalie atu foi pe a faapea ua uma ona tou talanoaina le lau mataupu ona o lea faatoa ou maua atu le tou faasalalauga faamalie atu ai. Ae o E le o le faigofie Manaia, atu fesili manaia lou lena. finagalo Teresa, ia e lafo atu i le ia aua e te silafia Teresa, o le fetalaiga ia Se Ao o le Malo, ia ua maea ona laei, ia o le fetalaiga a le tama matua ia Tuipea, ia o lea faatoa maea le lagimalofia e le toeaina. O lau fesili la, o le a e fesili sao lava i le aualii ia e toalua. O le fesili la Teresa, o le a le mea e mafua ai ona soa? Manaia fesili. Manaia foi aua o lea ua tatou talanoa leaga o lea ua sa tatou faasoa ai. Ae manaia le fesili a si tinā lea o Teresa. Teresa, e faafofoga mai o lea o le a tali atu ia le au kau lea ae ma tapuai ma Vaipuā. Ia faafetai lava. O au aliga o lou puke lou kaali. Ia o le fesili a si tinā, o le a le mafuaaga e mafua ai ona soa? Ia, ona o le mau lea faafalealupo, ona o le masaga na aumai ma le atoau. Ia, o fea la e ave i ai le atoau e ta ai, e tatau ona soa, leaga e lua kege na aumai ma le ma le atoau. Ia, lea foi faapea e maua ai le vaatautai lua o auvaa. Ia, o le ala foi lea e alai ona e vaai i le vaa lea e fai ai le tautua e magalua. E vaai i luga o le pea e faapea. E ova i luma le isi ae pei e kaokaotua atu le isi. Ia, o le mau lava lena faafalealupo ona o le vaa o le masaga. Ia, le ava ma le faaaloalo. Okay, faafetai lava. Faafetai lava ma le, mo le afo e faamalamalamaina ma le taliina o lau fesili. Ae, e afo e sili pea ona se i ta'u atu pea ma le tali a la'u stepfather lea e Ia, e manaia. manaia foi ia e ta te faasoa ai ma velo aso ai ma Ma atonu foi o faapena foi finagalo i tagata ae faafetai lava o au ia ua ou lava a ma malie lou loto i le taliga o lau fesili ae na ona o le tali la lou stepfather na fai mai ia te au. Fai mai ua fai mai ia o mea faapisinisi i le vaitaimi lenei ia o le mea ia e kasi ia e kau le suea fua sau se tagata e te lua o. Ia o au la ua ua kau me ia foi ngale ua e o le koiinga e o le koiinga o le ia o le sao foi e le aiga o le laiku ia ae ua faapea ia ngou sawala ia lea pe ia okay lea ua e mau eseese tagata ae ua fiafia la ua ua mauaga atua loa le tou polokalame ae fai ae talanoa loa i le mataupu lea ua ou faapea ai loa oi ia o le nofoaga tonu lava la lea e maua ai lau le tali o lau fesili lea. Ia faafetai tele lava mo le avanoa. Ai lava. Ia okay, faasoifua. Manaia. Faafetai Teresa mo le fesili, a ua faatupu manatu foi. O le isi tatou valaau faamolemole. Ia, Teresa, manaia lau fesili. Ae o le E oko e osa mai Magele. Ia, kali Magele fesili. O le tala a le tufuga lea na taga ma ia au. Ia. Mai Siumu, e aiga i ai lou tuaa lou tamā mai Siumu. Tala i ngai Sinamoga i ka fakafakatoga o le mea lea alu ai Moamoa ma le sau tonu i Sinamoga. Ka e agaga fai atu lea i ai o lou tamā. La la le mea lea e le pe a le alii lea o le fia tala na tau ae o le tali a le tufuga e tatau ona sogia, faasogia. A loiga a le faasogiaga pe kigaina le tagata lea e tale pea. Masalo o le mea tonu lava lena lea na ala ai ona faasogia ia e uma ona omai lea o le isi alii mai Fagaloa i le vaa fogoti. Matou tata ai e toafa matou ta e le tamaloa lea, fuga lea mai Siumu. Ia ae e uma ta le isi toalua le isi aso, ta le isi toalua le isi aso. Ia ae o le tulaga lena o le mea, o le mea lea ou te vaai ai i lau tufuga e faasogia. Loiga a le faasogiaga le mea, pe kigaina le tagata lea e ta. O lau lena fesoasoani atu i le mea ae le ia tailo i ai po o ai na i ai. E iloa lelei lava e Asiava na tamulimuli nei lana tatau. Ai lava. Ia ua lelei taito, Ai Magele. lelei lau afioga A Magele. Ia ua lelei faalogologo atu. Ia, lo soifua ia. Ia soifua. Le isi tatou valaau ma le faaaloalo. Tai lava, malo le pale mai, maua le avanoa. Oi suafa, faamolemole. Kalo le telefoni faamolemole le Kalo. Ia. E manaia le faasoa o lenei afiafi. E na ona avatu lava o se vaivaiga i le upu foi lena tau amata mai, aua ne i tee le uluga. Ia, aua le tee le uluga. Ia. Ia. I lou lava ia vaivai i ai, o le upu lea e pei e ave i se tofa se tamalii, o ulakoa foi. E eseese ai la ma le upu foi lele faapea, aua le atu matagi. O le atu matagi ia, ia e mafai lava ona faaaoga lava so o se isi lava e i ai sona finagalo po o se faautautaga foi. A o lou lava ia manatu, a tee le uluga, pe ua faauluuluga ia o nuu ma afioaga o tamalii i maualuluga. A tee la le uluga pe foliga mai e faamalulu ai aua ne i pe ia foi taualuga o manua i se finagalo po o se o se tamalii po o se tulakoa foi o se afioaga. I lou lea manatu vaivai i ai. Ia, se tali puupuu foi e fesoasoani atu i le tuafafine o Teresa, ia na e taua maua mai foi e Dr. Magele se isi itu, i lou vaivai i ai ala na fai le soa ina ia malolo ai le isi tagata, ae ta le isi tagata, e tulita le isi tagata, aua leaga e le mafai ona fai uma toatasi le galuega i le aso atoa. O taoto pea le tagata toatasi, e tatau ona malolo ae ta le isi, ina ia faapena. Ia, o le isi foi mea, o aso na avatu ai le tatau i Samoa, na e silafia uma e Samoa, o taimi o taasaualii o le atunuu. Ae a uma ona ta, e tatau lava ona oso na miti tulou le faafofogaaga e savali. Ia e le mafai ona alu gasu toatasi gasu soga e miti toatasi i Savali. A faapea ka e tatau ona le o ma lona atalii pe o ma lona toalua e faasavali. O le ala la lena e ala ai ona fai soa pea ina ia ua e o ala ua e savavali foi e faamalosi ola tino i le taimi o le fai le galuega se i oo ina maea. Ia o se isi itu lena na ala ai ona taumafai e faasoa le faiga o le galuega ina ia malolo le isi ae ka ia a oo foi i le taimi e faasavali ai e faapena foi. Ia o lou lena ia manatu vaivai i ai i le faasoa ae faamalo Asiava, faamalo le taliau, faamalo le onosai. A ua e manatu atu i le tele foi o taimi sa fai mai ai le polokalame mai la aso a talanoa loa i le tatau, ia tele lava ina faasoa faasoa e pei e tau faasoa matamuli lau faasoa i lea tulaga, ia e iu lava ina alu alu lava e faapea mai, ia e manaia lava le fetalai mai o Pulafale ua fai la tatau, ia a na la ua i luga o le maea, faamalo lava le onosai. Ia o lau lea faasoa atu i lenei afiafi, faamanuia le Atua i le tou polokalame matagofie. Ia, taita, tai faasoa. E i ai lou, e i ai lou manatu. Toe valaau mulimuli lava faamolemole vaeane le fetalaiga a Siama. Ia. Saunoa mai, talofa. Malo soifua, talofa. Taitu. Ia. Talofa, Sua. So se fai le polokalame ma koe a Vaipua, ia faapea foi le Alo le sao. Ia ma malo lava le taoto. Pea. Ia, faafetai foi i le tapuaiga a le polokalame au o faalogologo foi na ua ua e laei le laei o le atunuu. Ia, i le upu lea na e taua o le tafi ano a, o le a O le ano e tafia. O le ano e tafia, i. Ia, O le ano e tafia. O le ano, i. E i ai le Ia pei o foi o lo matou foi le faifee tulou a. Pe na le o tau faalogo e pe mafua mai foi pe o na e nofo ai fee e susu ala i lo matua ia ano foi na e nofo ai fee. E tau la le mea na o le ano foi na ia aku la ua leai ia o le uiga lea o i ai ni fee i na i na ano. Pei o o le tasi na upu e faaaoga e lou matua i le i le faiva lea o le latou faiva faifee. Ia talitonu lava ua ua fai lava soituiaga ia ia upu uma o tatou. O le vaiaso lea na tea pe ua matua foi sa i ai le fuaitau lea i le le upu foi lea o le anu i lagi a. Ia, anu i lagi. Ia, o lea na aumai le faamalamalamaga faapea o kulou lava foi le aua le le anu i le matagi aua e toe a toe foi mai lava le Ia, matagi. toe foi mai lava. Ae ia ua manatua foi i ai toeaiina ua a oo loa ina silia ia toeaiina ua mai ua matutua, ia ae maua i le mea lea o le tale soo vaeatu lava foi ia e faapea lona oe e faamanogi mai le anu o le toeaina. Ia po o se kiniapa i aso nei, ia pe ua iloa po o a ni mea na i ai i le vai i aso ia anamua. Ia e tau ai lau kipolo ma faapena e faamanogi ai le anu o le toeaina aua foi le po ma ia aua i le ao ia ia ta le anu. Ae e e se mea na mafua ai le au po o le anu i lagi. E leai se tau mau i ai i lea mea. O, e lau finagalo o Vaipoa, a pe lea sa, le upu foi lea sa faasoa mai ai le toeaina i le, ua ou le iloa po o le, o le lua ea tolu vaiaso talu ai. O le a le upu? Anu i lagi. O le anu i lagi. Ia. Ia. O le pei e lua vaega o le upu, faamatalaga o le upu. Aua e te anu i lagi aua a e feanu ia, e lua uiga o le upu, e lua upu, o le anu i lagi ma le anu i matagi. O lou anu i le lagi, o la e te anu agai i le lagi, o la e te tufeanu i luga i le lagi. A lou anu i le taimi la e sau ai le matagi, fai mai aua e te anu i matagi aua e toe omai uma, e sau lava le matagi ma toe omai uma ia, ia tulou lava lou faua ma toe pasasa i ou maka. Lea na fai mai, aua e te anu i matagi, aua foi e te anu i lagi, leaga o le lagi la e afio ai le Alii. Ia, o le tali atu lea ma le faaaloalo Meapi. Ia, faafetai lava mo le, mo le tali maea. Ai o ka kongu i le maua pe o le nga mafua o le kaua muamua a le atunuu nga mafua mai le upu lea. Oh. Kaua lea. Oh. Ia ia kaua foi ia Papatea ma Puloku. Tasi ka maua pe o nga nga mafua mai le upu lea o le agu i lagi. Ia ka ki aku pe nga le. Ia ona o le foi faapea o le whanau Puloku nga o ka whao i ngā i Papatea. Ia e whasi mai i ngā ia te i o langi ma longo kuangani. Ia sa mea nga whai kangaka e kulou au ia sa ku wheangu i ai mo. Ma angu ia ia ngā mo le upu kua ku wheangu ia langi ia pole angu ia angu ia. Ia ngā mai loa le ia o aku ia e ngu ia e le mea ukupu le ka whao ngā vaenga lea. Ia ngā lea whapeka si mai lea kaua ia kaua pia ngā hoi whapela tunu o le kaua muamua ngā ia ngā wha ngā ina ngā maua le ia le upu ngā le angu i langi ia mai siama upu e tele ngā le ia ia le kaua ngā ngā mafua wai ia ia le upu ngā ia pi ngā whapea ngā i waka ngā whapea ko ingo elo ngā kai kai ia so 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 ngi ko ingo sa le vao. Ia o ia whaftai mo lo wawangoa ma lo lava le ka wakai au ko polokalame e whaonga ko pea. Ngā manga mo upu manga mo mo ia mo Faafetai Mapsua. Ia. Kai faasoa mai Mapsua. Ia foi malologa o le afiafi. Ia mo ia le afiafi. Ia. Soifua ia. Soifua. Malau mulimuli. Ia, malo soifua. Ia, saunoa ia. Ia. O koe wala ufa mo le kai ko Vaulu. Ia, Vaulu, Ia. saunoa ia. Le o koe wala uku ongo langa koe fisili mai siko inga nga le langu langi. Ia. Aua ngai sa o ngai ma ngai alang fam kalanga o ngai sa o kalanga i le moku hoi le o Papakea. Ah. O wa nga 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 i kama i o o kuma o mau kuma. O le sauga la o le kegi o lagi e tafitiga o le kuipoloku e sau ka e sau faamalu. Ia e sau o la i luga o le fekau ia kama ia e koolua uku mo'u ma uku mā. O i gā la fa mai ngā vaka foi le afiafi sa kuufeago ai loa le auli'i e le kege. Ia koe foi lea o le kege ua kagi i lona tamā ma faamatala ai le mea a le auli'i e ufai. Lea la na si'i kau mai loa ia le moku puloku. O mai loa tafasi uma ma ia lea na iu aga goko le moku lea i lalo i e le i toe e le o toe vaaia. Ae sau loa le solaaga a tama ia, a au mai ae te ua tuliloa mai e la matua. Ia, fai mai la e oo mai loa tama i gatai tonu lava o le toanuu, ia ae liu maa loa i ina. Ae le utu mou ma utu maa. Ae vaai mai la matua i gatai o o Fagalii, ua liu maa atu le la fanau, o matua o o Ulu ma ma Lauakea, ma Lauakea pea o igoa ega o matua. Vaai mai la matua o tamaiti, ua liu maa atu, ua liu maa le la fanau i gatai o o Lotoanuu ma Solosolo. Ia na gafa mai na liu maa ai foi ma le ugaalii i ga i gatai o Fagalii, na i ai le maa tulua. A, ia o le isi mau na, ae avatu e faalautele ai le le polokalame. Ia ae manaia faasoa a si toeaina na faatoa atu. A o le tee le uluga, manaia o si upu lea, aua e tele, manatua foi e tele tagata e faaaoga le upu foi lele, ia, aua foi ne i te aua foi ne i tetega i lou finagalo se tala a lou atalii, a. O ke le faaaoga la le tetega, ae faaaoga i ai le mea lea. Ia aua foi ne i tee le uluga i lau tofa ona o se tala a lou atalii ua fai atu. A, faapena lou faaaoga ou te le, a, e pe sui i ina, a. Ia pei o le toe lautu lea e faaaoga ai le tatou taimi lea totoe, ae manuia le afiafi. Malu. Ia faafetai. Malo, faafetai. Malo, faafetai Luatua. Pei o lou laloga lena i le... O, ua uma ea le tatou taimi po ua... Ia na ua lafo atu e faamaea mai le polokalame faamolemole Asiava Vaipua faamolemole. Maia lou finagalo ma faamaea mai le tatou polokalame. Ia, o lou laloga lena na tau avatu i le i le upu na aua le aua le te teea le le uluga. Pei ou te iloa e au o le upu e faauiga lava i le tofa i tamalii o le nuu. Aua o le tala e pei sa faaaoga i le taimi na tetee ai Satuala i le finagalo o le toeaina o Muagututia e see ane lona atalii o Tupua o Fuiavailili lona atalii fai e la te sosoo ae tautua lona atalii moi o Fepuleai. Pei o le mea lena na tetee ai le aiga Satuala. Ia afai o i ina na maua ai le o se isi lena vaega na mafanau mai ai le upu ua talafeagai. Aua ou te iloa e au, o le teega o le uluga, o le tee le a tetee le uluga o lona uiga ua le talia e le tofa i tamalii o le nuu se mataupu. Ia ma o le mea lea a tee le uluga, e le se mea faigofie. Lona uiga e tau atu ai e le o faigofie i le tofa i tamalii po o tupu ma tamalii o le nuu ia le mataupu o lo o tau iloilo. Ona faaaoga loa lea o le upu lea o le teega o le uluga, aua o le uluga, o faauluuluga ia o le nuu. A o le mea o le isi upu lena i ai, ia, o le atumatagi e le e māmā o se upu e mafai ona faaaoga lautele. A o le teega o le uluga ia, a teega le uluga i le Malo, lona uiga o uluulu, o faauluuluga o le Malo, a tetee le uluga i le afioaga, ia o tupu o le nuu. A tetee le uluga i aiga, o lona uiga o aiga, o aiga tupu o Samoa ua le o fiafia i se faaiuga ma se mea o tulai mai. Ai o lau lea tilotilo i le taua e fai si maoae o le upu lea i lona faaaogaina, e le soona faaaogaina i le vaega numera 2 po o le numera 3 o le saofaiga a Samoa. O le numera 1 a Samoa ou te iloa e ave i ai le upu lea, lona uiga o saofaiga mamalu lena maualuga a se nuu. Ia, o lata ita lena toe faasoa atu i lenei afiafi, ae faafetai lava mo le tatou mataupu. Lofipoga toe tee mai lau Afioga a Lofipoga na e le o maua mai faamolemole. E le o maua la? Ia, faamolemole. Pe ana ua tele le mea na e ola mai ai le kuka le afiafi. Pe ua vave na kape mai le laitiiti la i tua, a ua fia malolo. Onosai mai lea ua uma. Soi soi. Malo Asiava. Malo lava. Vaipua. Malo lava. Ia, faauma maia, lafo atu ia le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo lava le lavapapale, aemaise foi le talatala i lenei po. Faafetai. Ia, lafo atu ia Kuitea ma Vaipua e faauma mai le tatou polokalame. Ia, fetalai maia le toeaina matua. Ia, sa manatu lava e faaiu mai e oe, o lea na e amatamea o lou uluai taeao lea i le tatou saofaiga. O lea ua e laei, laei, o lea ua atoa tino o le tama pei o ia upu. A ou faalogo i aso ia i le isi maliu ua fai, ia, fai mai le manaia le lauga, ae te i ua fai mai le toeaina la e tu mai le aiga, manaia lau lauga ae faalavelave e te le i laei. A e laei loa ua atoa mea uma. Ia, lona uiga Tuipe'a, ia ua leai se isi mea o e tala atu o lea ua atoa mea uma, malo, faafetai. Ia, ae faauma mai pea lou aso manaia. Oh, tai. Ia. Logo lava le tuli i le tātā e pei o le faiva o Malofie. Ua tatou fesagisagiai foi i lenei afiafi, ia, ona ua pale foi le faafofoga a Samoa i le faasoa faatamalii, faatupu a le atunuu, ia, ma so tatou vaivaiga foi le tatou polokalame o le Vafilifili. Mai malu ave i fale i finagalo ma lau faafofoga, a sala se leo o le Vafilifili, ia, lafo i nuu le aina, a o le talitonuga, o ai lava e aoga i ai le polokalame o le Vafilifili, ia o le viiga tele lena o le Atua. Ae faafetai tele Samoa mo le faasoa faatamalii i lenei afiafi i tupu ma tamalii ma ponaoo na faisao e oo lava i le itupa o tamaitai, ia, na faisao le tatou polokalame lenei afiafi, ia, momoli tele atu le faafetai, ia, o alofaaga, ia, aua ne i afea se itu o le ala i lo outou soifua ma le ola, tatou toe fetapa'i le vaiaso a sau ae mo le po nei, faatofa soifua Samoa. Soifua ia. Alu e, alu o, alu e so mai sau. Alu e, alu o, alu e so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu o te fiafia i ai. Alu e, alu o, alu e sua mai sau. Alu e, alu o, alu e sua mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua mai. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a. Taimi o lea tulai mai 26 minute ua tea i le itula 9 tautua le Radio Samoa 15 93 a mo manatu o lo o manuia le faasauga le malu o le tatou atunuu tapena foi ia tofaga lenei po faamanuia le Alii. Momoli le faamalo ma le faafetai tamalii o le atunuu, ma matua ia Vaipu'a pea foi fetalaiga ia Asiava, fetalaiga ia Lavapo, pea foi ia se ao malo mo le polokalame le Vao Pilipili. Toe foi mai foi le polokalame lena i le po o le aso Lua i le itula e 8 o le vaiaso fou. Momoli ai lo outou soifua, soifua manuia o tamalii o le atunuu, ia o se faaopoopoga o le polokalame o le Vao Pilipili. Lea ua tapena mai le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono McCarthy, pei ona silafia ai le tatou polokalame a Reto le Ola. Si mai lau faafofoga Samoa. Ia, ou te faatalofa atu i lenei afiafi i le mamalu ma le paia tele o le tatou atunuu o mafai ona faafogafoga mai i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu i tupu ma ee o lo tatou atunuu, faleupolu o tofiga, ia, faletua ma tausi, saoao, sao tamaitai. Ia, e tainane foi nai o tatou tuaa matutua i tamā ma tinā ua faanofo i o, you know, faamuli o tatou aiga ma auā le tautuaina, ia po o le tatalo foi auā le manuia agai i luma o aiga ma le tatou atunuu. Talofa, talofa lava i le tatou au faafofoga i lenei afiafi. Ia, ou te faafetai i le avanoa ua tuuina mai, ia tatou toe maua foi se avanoa tatou te manatunatu i le afioga a le Atua, auā o lenei soifuaga tatou te ola ai, tatou te vevesi ai lenei soifuaga, ae ao lava ona tatou manatua le Atua ma tatou tumau ai, tatou talitonu ma talia le upu moni, ia ma tatou faatuatua i le suafa o Iesu Keriso. Le a tatou tatalo, lo matou Tama e, lo matou Atua, e fiafia fai ae o matou loto i lau afio, ona o avanoa matagofie pei ona i ai lenei afiafi, ia matou te manatunatu ai i lau Afioga Paia, e fetalai ma e aoao mai ia i matou e ala i lau Tusi Paia, ia matou te lagona le fiafia ma le faafetai, auā o te leu tuvā ona e faamanatu ia i matou le taua ma lau Afioga o lo o e fafagaina ai pea lo matou ola faaleagaga. Taimi uma matou te faitau ai, manatunatu i lau afio. Faapaia mai, faamanuia lenei afiafi e iu mea uma i lou viiga, ona o Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. Ia o le tatou mataupu lenei afiafi ia o le faamalosi, o le loto tele, o mea ia o lo o maua mai le tusi lea Teuteronome mataupu e 31. Fia faitauina ia le fuaiupu e 6, 7 ma le 8. E tai tutusa uma nei fuaiupu, ae ou te manatu ina ia e faafofoga totoa i ai, pe aisea ua fetalai ai pea le Atua ma ma toe repeat ia upu ia o le Afioga a le Atua mo le tatou faitau. Talitonu e tele se feau mo i tatou e ala i nei fuaiupu e tolu. O le Teuteronome mataupu e 31, fuaiupu e 6, le 7 ma le 8. Faafofoga lau faitauina. Ia outou faamalolosi ma outou lototetele, aua tou te fefefe, aua foi ne i matatau i o latou luma. Auā o le Alii lou Atua lua te o faatasi ma ia. Na te lē tuuna oe, na te lē lafoai ia te oe. Fuaiupu e 7. Ua valaau atu foi Mose iā Iosua, ua na fai atu foi ia te ia i luma o Isaraelu uma, ia e faamalosi, ma ia e loto tele. Aua, auā tou te o ma le nuu nei, i le nuu sa tautō ai le Alii i o latou tamā. Na te foaina atu ia te i latou, e te tofitofia foi mo i latou. 8, o le Alii foi, o ia na te savali i ou luma, lua te o faatasi ma ia, na te lē tuuna oe, na te lē lafoai ia te oe, aua e te fefe, auā, aua foi e te matau. Faamanuia mai le Atua i le tatou faalogologo ai Lana Afioga. O upu o lo o apoapoai mai ia i tatou, o le faamalolosi, ia ma le ma ia tatou aua le matatau, aua le fefefe, a ia tatou faia le finagalo o le Atua. Ou te talitonu e manino ae manino nei afioga o lo o tatou faitau i ai. Ae o le tele o taimi tatou te le faataunuuina, tatou te le faatinoina. Tele mea o lo o fetalai ai le Atua mo oe ma au ma i tatou, tusa ma lona finagalo ma lana galuega, aemaise o faamanuiaga a le Atua ua folofolaina i o tatou olaga. Ae le iloa po o le faagalogalo, ia po o le matau foi ua tupu ifo i le loto o i tatou, tatou te le faataunuuina ai ma le faatinoina ai. Ua oo i taimi ua matua le toeaina o Mose, a lea ua tuuina atu iā Iosua le taitaiga ma le o le nuu o le Atua i o i le nuu ua tafe ai le suasusu ma le meli, e pei ona tatou faitauina i le Tusi Paia. O le mea tatou te fia i tatau ona tatou mautau ma o tatou manatua, o lenei nuu na aumai e le Atua iā Isaraelu. Leai ma se isi na te iloa le mea, ia e oo ia Mose na te le iloa le mea agai ai. Na ona valaau lava e tu ma alu, ma ave le nuu i le mea o le a ia faailoa atu ma foai atu ia te i latou e nonofo ai. Ia ma ua tatou vaavaai i ai, ua taunuu i nei aso le mea o lo o i ai. Ae o le tele o le feeseeseaiga o lo o tupu, tatou te manatu ai pe aisea o lo o tutupu ai nei feeseeseaiga. Ae faafofoga le fuaiupu e 7, o lo o fetalai mai ai le Tusi Paia, ua valaau atu foi Mose iā Iosua, ua na fai atu foi ia te ia i luma o Isaraelu uma, ia e faamalosi, ma ia e loto tele, auā tou te ō ma le nuu nei, i le nuu sa tautō ai le Atua i o latou tamā, na te foaina atu ia te i latou, e te tofitofia foi mo i latou. Tuai manino lelei le finagalo o le Atua iā Iosua i le mea e ao ona fai, taitai, taunuu i le nuu, ia tofitofi e tusa ma le finagalo o le Atua. E te le o tofitofi ona o lou malosi po o oe o le taitai, ae te tofitofi ona o le finagalo lea o le Atua, o lou tiute o lau galuega lea e fai. E ao ona pau le mea o lo o faamalosi mai ai le finagalo o le Atua, aua le fefe, aua le fefe, faamalosi, aua le fefe, aua le matau. O lona uiga ua silafia e le Atua e i ai mea e ono tutupu mai e faalavelaveina ai le malaga lea alu atu a Isaraelu e taitai atu e Iosua. A o lea ua lapatai, lea ua aumai e le Atua iā Mose ina ia fautua ma ia faatonu atu iā Iosua, e ao ina faamalosi, e ao ina loto tele, ma ia aua ne i matau, o le matau aua le fefe i se isi. E i ai mea o le a tutupu, ae aua ne i fefe, aua ne i matau. O lona uiga e tatau iā Iosua ona na ia loto tele ma faamalosi, auā o le Atua lea la te malaga faatasi. Pei ona fai mai le fuaiupu na, te lua o faatasi ma le Atua. Aua e te popole, te lua malaga faatasi ma ia. Ia, e mautinoa lenā mea. O le fesili la mo tatou, o le tatou fia afe tausaga o lea, o lea, o lea faamatalaga ma lea tala ma le malaga mai a Isaraelu mai Aikupito seia oo atu i Kanana, le mea o lo o nonofo ai nei. Ae o le a sona sootaga mai tatou tagata o nuu ese, o lo o tatou nonofo i nei Aotearoa, i Niu Sila, ma le tatou aumau ai, tatou faigaluega ma atiae ai o tatou aiga. Ou te talitonu a o tatou ola ae i Samoa, sa tatou faalogologo ma manatu ma aoga ma ua tatou maua tala eseese i le lalolagi i mea o lo o tutupu i lea itu ma lea itu. Ae ua avatu ai foi ma tala o mea o lo o i ai galuega e maua ai tupe, e atiae ai aiga ma faaaooga ai fanau ma mea uma faapena, ona tatou filifili lea. E leai se mea e sili ona taua i le tagata Samoa po o aiga tauatiae ina ia maua e fanau le poto e mafai ai ona latou na latou faitiga, ia le upu lea ua tau latou tauina le taua i le soifuaga lenei, i saili ai galuega, saili ai o mea eseese o le soifuaga, e ao ina i ai fanau le poto. E pei ona, atonu e te musu e faaaoga le upu o le pologa, tatou te le i pologa i Samoa, ia sa tatou le tagolima. E te lagona e le sao foi le upu o le le tagolima, aua sa tatou fiafia ma aai ma saoloto i nai mea ninii sa tatou maua. O le talo, o le ulu, o le popo, o a, o le i'a, ia o mea fafaga sa tatou fiafia i ai. Ae o isi mea e tele, o auala ia sa mafua ai ona tatou o ese mai ma Samoa. O isi i Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika, o fea lava, ua taape e o atu i ai e saili i le mea e manuia ai le tagata. O le lagona o loo fia faa o loo fia faamanino i lenei tofu i tatou ma le ma le ma le lagona sa i ai. Tatou te le iloa pe taunuu i nei mea uma. Ae pau le mea sa i o lou loto sa tuu i le Atua o tatou faigamalaga pei lava ona tatou omaisa. Tai ua tuu i le Atua o ia na te taitai i tatou i le mea o le a tatou omai i ai. E o atiae ai aiga ma faigaluega ma ma nonofo ai. O le tele o aiga i Niu Sila nei, tele aiga Samoa, e le gata i Niu Sila o Ausetalia, o isi ua toe foi i Samoa, a ua foi atu ma le poto, ua foi atu ma le tamaoaiga, ua foi atu ma mea e tele. Ua atiae ai le aiga, ua tele le suiga, ua tele le suiga o lenei vaitau i lo le taimi muamua. Ae o le manatu o lo o fia faamamafaina, o le Afioga a le Atua, aua ia e alu atu ia fai mai ia Iosua, ua na fai mai ia te ia i luma o Isaraelu uma ia e faamalosi ma ia e loto tele, aua tou te o ma, aua, aua tou te o ma le nuu nei i le nuu ua tautō ai le Alii i o latou tamā, na te foaina atu ia te i latou. O lou malaga mai i Niu Sila ma Ausetalia po o fea lava le nuu, te talitonu o le taitaiga lea a le Atua ia te oe. Ae sa e loto mau, sa e talitonu i ai, a e tumau i le Alii ma e faamalosi, ma e galue malosi, ma e faatuatua i le Atua, e te maua le sini o lou faamoemoe. Ua tatou maua nei, tatou te le iloa po o le a le galuega, tatou te le iloa po o le a le iuga o le tatou omai, ae sa tatou omai lava ma tatou saili manuia i lenei atunuu. E taua tele le ola faamalolosi ma le ola tauivi i galuega ma le valaauga a le Atua i o tatou tagata. E ao ina tatou loto tele ma faamalolosi ma faatuatua e maua mai le Atua le lagona. Atonu tatou te le o vaai tino i mea o le a tutupu, a ua lava a lou talitonu ma lou faatuatua i le Atua, ma e mautinoa e te e faamanuiaina oe e le Atua. Aisea? Auā ua leva ona folafola e le Atua iā Mose ae le i tulai mai Iosua, ua uma ona ona tautō le Atua, ia po o le folafola le Atua i tamā o Isaraelu a o i Aikupito, ou te foaina atu le nuu o lo o tafe ai le suasusu ma le meli, tou te nonofo ai. Le a le uiga o lea upu o tafe ai le suasusu ma le meli? Tou te nonofo ai, ua auauina atu outou tou te nonofo ai, tou te le faataua i ni tupe, tou te le taumafai ina ia fai se taua ina ia maua ai outou le eleele, ou te foaina atu ia te outou, ou te faamanuia ia te outou, o mea totō, o mea o mea nonofo, fau ai fale ma fau ai ma atiae ai aiga, ua uma ona tapenaina e le Atua Isaraelu. E oo mai i le taimi lenei, tele tagata o lo o latou manatu e aveese Isaraelu ma lona laueleele. Pei lava o le faamatalaga lea tatou te faalogo i ai. Ae a tatou te faatusa i totonu o falesa i ai mo le laulau o faamanatuga. A avatu la se penitala e te tuua i luga o le laulau lea, e mafai ona e faatusaina o le Middle East atoa le laulau, a o Isaraelu le penitala lea i ai. Ae tigaga i lalo uma o le puleaga Arapi, le laufanua ma le eleele atoa o Sasae totonu, faa-Samoaina, the Middle East. Ae taumafai lava e fia maua le laueleele lea, le penitala lea, lea e nonofo ai Isaraelu. Aisea? O le tele o le manuia o le Middle East e i totonu o le laueleele lea. i totonu o le laueleele lea. O ona tagata foi o tagata ua matauina, ua tusia ma ua faamauina i tala faasolopito o le lalolagi. E o mai ai tagata e sili ona popoto i mea fai a le lalolagi lenei o lo o tutupu. Tele le faamanuiaga a le Atua o ia Isaraelu. Aisea ua fai faapito ai e le Atua Isaraelu, ae le faia faapena ai Sino? Ou te talitonu, ou te talitonu, e alofa le Atua i nuu uma. E alofa le Atua i tagata uma. Ae pau lea o le atunuu, na ola mai lava o le Atua. Latou te le i o ese. I ai tagata e fai mo ese. Ae le i ai lava se isi Atua ua manumalo ia Isaraelu e pei o le majority o tagata latou te faatuatua ma auauna i le Atua Silisili Ese. O lou lena lagona toatasi, e le fai ai finagalo o le toatele o le au kerisiano. Ae oo mai nei pei ona folafolaina mai e le Atua tagata Isaraelu, e ao ina faamanuia i ai le lalolagi pei ona fai mai le Kenese 12, fuaiupu e 3, ia o e faamanuia ia te oe e manuia i latou, a o e fetuu ia te oe e fetuuina i latou. A tatou faia lea i tagata Isaraelu ma Ierusalema, e manuia ai tatou. Ua na o ni upu lea tatou tautala ia, ae fai mai le Tusi Paia, o au upu na e te manuia ai, o upu foi na e te malaia ai, pe afai ua e le faia e tusa ma le finagalo paia o le Atua. I lenei afiafi Samoa, o le lagona, po o le a lava le mea o lo e o e galue ai mo e nofo ai mo fele, ia e tuu i le Atua mea uma, e faia e le Atua mea e te ofo ai. Te ofo ai. Faataunuu e le Atua ia te oe mea o lo o e naunau i ai ona o lou ola talitonu, lou ola faatuatua, e te le fefe, e te faamalosi, e te le mata'u, ae e te faatuatua i le Atua, i le auala o lo e auauna atu ai ma e tautuaina ai le finagalo o le Atua, e pei ona ia faamanuia mai ia i tatou. O se faamalosi lea i lenei afiafi Samoa, ou te talitonu ua tetele mai mea ua tutupu mai, ae o le fautuaga, aua ne i galo ia i tatou le Atua. Aua ne i o tatou o ese, eseese aoaoga a tagata, a ia e tumau i le upu moni, ia e tumau ia Keriso Iesu, o ia o le Atua liutino tagata, o ia ua manumalo i le oti ma le agasala, ua na o ia lo tatou ala i le manuia. Fai mai le Ioane 14 fuaiupu e 6, o au nei o le ala, o le upu moni ma le ola. Iesu Keriso le fetalai. Tatou te le maua se ala i se isi lava mea, ua na o Iesu le ala. Tatou faatuatua i ai, tatou talitonu i ai, aua ne i faagaloina, ae tatou matatau ma ia faamalolosi o Keriso tatou te maua ai le ola manuia ma le ola e faavavau. Faamanuia le Atua i lau faafofoga Samoa i lenei afiafi, ma ia maua i tatou uma lava le mana lilo o lona Agaga Paia tatou te tautua ma tatou ola ai, e faapena ona faamanuia le Atua ia i tatou uma. I le suafa o Iesu Keriso, ia manuia tele lenei vaiaso. Amene. Ia. Faamalie o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa mai New Zealand. Se tasi o viiga o lo tatou Atua, tuu atu le mana. Faamaea ai le polokalame a Rachel Leola. Nei lava polokalame o lo o tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono McCarthy. Avea le faatauvaa o le auauna e fai ma fofoga taumoli o le Pulega o le Radio Samoa. Atoa lo tatou atunuu le aufaigaluega totofi, momoli le faamalo ma le faafetai lau susuga i le faafeagaiga Alesana, malo tapena, tauni o lea ua faafofoga le malu o le atunuu ma ua faalogologo ma matagofie Afioga Paia lo tatou Atua. To ma tauina ai lo tatou soifua faaleagaga, aemaise o le taitaiina ai pea ia o le soifua faaleagaga o tatou i ai i lenei lalolagi le tumau. Ia i ai le alofa ma le agalelei o le Alii ia oulua matua, susuga i le faafeagaiga Alesana ma le faletua ia Eti ma le nofo alo, ia aemaise foi le Ekalesia o galulue ai faatumu le utu mo lo malosi tino sili le agaga. Alofa tele atu, manuia malologa o le po, momoli le soifua manuia i le malu o le atunuu, ia lou soifua se faaopoopoga o le polokalame a Rito le Ola i le aso Lua o muamua le apo le 9, aemaise foi le polokalame o le Vaupilipili ua maea atu foi ia tamalii o le atunuu, faamalo faafetai. Talitonu o lo o manuia lava le faasauga o le malu o le atunuu nei afiafi, ia ae alofa tele atu Lalau Tauasa Pepe Tulituli, ia matua mai Hendon Avenue ma Robert, faafetai tele lava, malo le maputa mai i latou Fuialo Ulafala Seupule, ia malo lava faafetai Kalameli Alipia, ia alofa tele atu, malo lava. Alofa atu foi tu e fuifui mea alofa, ia malo lava faafetai maputa mai nei afiafi Koyo Del State, ia faafetai ona e manuia Sina Leo, ia pea foi ia Salah Hunt, ia susuga ia Vitale Falaniko, Alaivaa, ia malo le maimoa mamao mai, faapena foi ia Faasalaiai Vave Papalii Seumanu ma le aiga, ia malo lava le maputa mai i lenei po. I latou uma lava i luga o le api o foliga, ia ma luga o le YouTube channel, Aukilani ma Lutu Tuaoi o atunuu e mamao, alofa tele atu taitou mo outou. Ia, ua taualuga foi se tautua lenei po, Samoa le atunuu pele, talitonu fea lava e agai i ai se taumafai, ia, le upu a le atunuu, poto le tautai se na latu i ama, ia, o le a foi se taumafai atu ua sala le gagana, ia, sala ia ia vala, faamoemoe lo outou agaga kerisiano ou te magalo ai. Mai le taele o le agaga ma le loto e avatu ai le faamalo ma le faafetai, le lava se lagona o taito, faafetaia lo outou paia ma lo outou mamalu le aufaigaluega totofi o atunuu e mamao ma lenei atunuu i la outou lagolago mai, taliaina o lo o faatauvaa i maota ma laoa, tatou mafuta i le aso ma le aso o le taimi o le galuega le tautua a le Radio Samoa, malu tutusa i le Alii so tatou manuia, ae faafetai tele lo outou tatalo mai tama fanau Samoa o lo o galulue faiva e tapuaia e ae ma le manuia. Agalelei le Alii, malologa o lenei po, faapuina i tatou le apu lautele o le alofa tunoa o lo tatou Atua. Tofa mo e filemu i lona agalelei, aulia le aso a taeao foliga pea i tatou i lona alofa ma lona agalelei. Manuia lava malologa o lenei po i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Taitoitoloto le auauna, soifua ma ia manuia.